Opak potong. Pana urusan ngon lôn. Duek beugöt. Nyoe Pak Geuchik, neukalon siat. Neukalon siat. Sabab teungoh tapeugah keu Israel nyoe. Pike ka beureutoh bom nyoe. Oh, tahe tu. Memang kadang-kadang ureueng peugah meunoe, alah jak dakwah mangat ngon tahadapi ureueng nyang héng. Meunyoe tahadapi ureueng-ureueng nyoe mantong nyang duek-duek nyoe cukôp mangat. Nyoe kan peureuté hana peugah-peugah haba lé nyoe. Peureuté sakratul maut. Nyan nak cit mangat tahadapi. Tapi tahadapi ureueng di luwa, tahadapi nyoe nyang trép-trép meuninggai mantong cukôp hék tu. Pak Geuchik, terima kasih Pak Geuchik ateueh khanduri rumoh. Masya Allah. Ilôn malam nyoe mak nyoe lôn peugah, ilôn meunoe peue nyang ku peugah aju ilôn. Ilôn malam nyoe nyang hai kupike na sipeue sagai. Sie iték biasa na bak gob. Sie manok biasa na bak gob. Lakée meu'ah, boh biasa na bak gob. Boh manok, boh iték biasa na bak gob. Nyoe malam nyoe nyang hai lôn pike mak ngon nyan sagai lôn pajoh bu nyoe. Putra Teungku. Boh ubi geuték-ték, geucroh ngon bawang, geucroh ngon capli mirah. Nyan hai lôn pike sagai. Sabab meunoe mak, beda mak tanyoe ngon mak jameun ngon mak jinoe. Sang peurumoh lôn hantom peugöt nyan makanan. Aléh karena jeulamé meublah mayam cit. Sabab nyang peugöt-peugöt nyan nyang jeulamé-jeulamé lhée mayam. Nyang lhée mayam jeulamé dumpeue keumah nyoe, ucong-ucong u leupah geuéng. Nyan lhée mayam jeulamé lakée meu'ah. Geucét-cét boh u nyoe lakée meu'ah, nyang lhée-lhée mayam jeulamé, geucét-cét boh u. Watée keuneuk peugöt mulod. Boh u hana tamanyang ék nan sagai. Nyan geucét Teungku, pakon geucét, karena na lakoe di sampéng, malée geuék Teungku. Watée hana lé lakoe geuh, geusilak rok, wuh, ateueh. Sabab pakon, lhée mayam Teungku. Ureueng inong lhée mayam lakée meu'ah, jameun Teungku lakée meu'ah. U blang poh 7 keu poh 7 geujak ku lhée mayam. Ureueng inong lhée mayam jameun tayue tagun kuah leumak jeuet keu kuah leumak. Tayue tagun kuah pliek jeuet keu kuah pliek. Tayue tagun sambai jeuet keu sambai. Nyang lhée mayam. Nyoe nyang hai kupike nyang 20 mayam lé nyoe Teungku. Itagun ié su-uem iteumé habéh ié angoh, kanot-kanot Teungku. Mak tanyoe Teungku lhée mayam jameun habéh mugreb geupeubeuet tanyoe. Mak tanyoe lhée mayam jameun mak, watée taneuk éh tanyoe geukheun, "Junaidi, baca doa éh siat." Hanjeuet hana baca doa éh. "Allahumma barik lana," oh kon nyan. "Bismika Allahumma ahya wa amut," beugöt kheun. Nyan mak tanyoe lhée mayam. Ureueng inong jinoe 20 mayam Teungku lakée meu'ah. Sapeue tan jeuet. Nyan lakée meu'ah. Tapi kon mandum ureueng inong, teumasok meunyoe na ureueng-ureueng inong nyang lagée nyoe, nyoe nyang luar biasa. Ha, maka jeuet ada ceramah mangat takalon keunoe daripada keudeh. Ha, meunyoe keunoe agak seumangat bacut, meunyoe keudeh. Ha, nyan lakée meu'ah mi. Meunyoe keunoe takalon agak. Meunyoe keunoe pane na lam kamoe. Alasan meunoe, ka hék bunoe cok uroe, pane na ti uroe hék ku. Ka, mak, meunoe. Itanyoe ban bandum peureulée tamong syeuruga Allah. Lôn tanyong bak droe, na peureulée tamong syeuruga Allah? Ureueng agam, ureueng inong nyang dong di luwa bak jalan, na peureulée tamong syeuruga Allah? Nang iban, na peureulée tamong syeuruga Allah? Kalau kita peugah abang ureueng-ureueng ka meuninggai meunan, iban. Haji ada tu, kena jantung tu. Kiban, na peureulée tamong syeuruga Allah? Mak, meunyoe peureulée tamong syeuruga Allah, mak, itanyoe na sarana tamong syeuruga Allah. Semua geutanyoe Teungku geupeugah di Nabi, nyang pernah kheun kalimah la ilaha illallah, semua akan merasakan syeuruga Allah. Lakée meu'ah. Nyang penting itanyoe watée phon taudeb Teungku, pernah takheun kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, ban bandum meurumpok syeuruga Allah. Teungku, ilôn Teungku Islam, tapi paléh cukôp paléh, seumayang hantom seumayang, puasa hantom puasa, tamong syeuruga, tamong. Tapi lheueh mendapatkan azab dalam apui nuraka. Akhirnya, mak, singoh dalam syeuruga na dua boh golongan manusia. Golongan phon, ureueng-ureueng nyang gleh muka, nyan nyang tamong awai-awai tamong lam syeuruga. Golongan keudua, ureueng-ureueng nyang tamong dudoe-dudoe seuteulah meundapatkan azeueb nuraka. Ureueng nyang tamong dudoe nyan geupeugah Teungku na beukasan inoe, itam bak dhoe. Sampai geuseumanoe-seumanoe, geuseumanoe-seumanoe lam ié mon Al-Kausar, hana putéh-putéh dhoe nyan. Maka sibagai tanda geuboh di Allah bahwa ureueng nyan alumni nuraka. Nyan sabe-sabe ureueng nuraka nanti inan, kemudian tapi lam syeuruga Allah. Tameudoa mantong bak Allah, geutanyoe ban bandum beumeurumpok syeuruga beuawai, bék geupeutamong lam nuraka Allah. Putra sarana teungku jeuet tatamong lam syeuruga Allah, nyoe sigohlom tapeugah keu Nabi ni, lakée meu'ah. Nyoe tapeugah keu mulod lé. Nyoe tapeugah keu acara nyoe. Nyang peurtama, mak, itanyoe ngon ileumé tamong syeuruga. Teutapi ileumé-ileumé nyang beumanfaat. Karena geupeugah Teungku, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Ileumé nyang tidak diamalkan seperti pohon yang tidak berbuah. Abi, Walid, nyoe lakée meu'ah, nyoe rhot ateueh nyoe, Walid. Ladôm-ladôm ubé manyang-manyang ileumé Teungku. Tapi peukateun-peukateun lagée ureueng hana ileumé, nyoe lakée meu'ah, tapi hinoe hana. Ladôm ureuëng dakwah neukalon watée peugah haba cukup carông-carông. Itanyoe beumeunoe, seumayang tahajud bék tinggai. Ureuëng dakwah hantom tahajud meusigoe bak Teungku. Itanyoe meuseudeukah beuleu-leu. Di ureuëng dakwah hantom meuseudeukah Teungku. Itanyoe akai beugét, di gobnyan paléh meukeurôn Teungku. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe meunyoe gét tapeujeuet iéleumé Teungku, ngon iéleumé nyan tanyoe akan tamong syeuruga. Maka iéleumé tanyoe kiban mak? Beubermanfaat. Tapi jinoe meunoe Walid, nyoe lakée meu'ah. Mak tanyoe, ayah tanyoe, gurée-gurée tanyoe hana manyang-manyang geujak beuet, hana manyang-manyang geujak sikula. Tapi cukup gét-gét akai geuh. Ureuëng jinoe mak lakée meu'ah, iéleumé cukup manyang-manyang, ikuliah cukup manyang-manyang, jak beuet cukup treb-treb, tapi hanjeuet keu buet pakon. Ternyata na iéleumé-iéleumé nyang hana beureukat. Adék, lakée meu'ah. Meunyoe peureulée beureukat iéleumé, deungoe keunoe, keu gurée beugét akai. Ngon gurée, ngon pimpinan dayah teumpat tanyoe jak beuet, ngon gurée-gurée nyang seumeubeuet geutanyoe, nyan akai beugét. Ilôn teuingat lôn jameun meunoe mak. Watée uroe raya neukalon. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Lôn ka tuha mak, 45 thon ka umu. Treb ka lôn udeb. Geukheun lé mak lôn, "Junaidi, jak bak gurée beuh, jak bak rumoh teungku. Nyan na dua boh tijik nyan, tijik mandua boh, mandua boh plastik nyan. Nyan na saka sikilo, na kupi saboh, na teh saboh, 4 cot péng 10 ribée. Nyan jok keu teungku beuh." Itanyoe jameun mak meunyoe gohlom tajak bak teungku, bak balée beuet teungku, teungku bak dayah gohlom sah sang uroe raya. Tajak bak gurée. Sabe-sabe aneuk miet. Kadang-kadang lhée, kadang-kadang peuet lakée meu'ah. Watée trok keudeh teungku tatok-tok pintoe teungku. "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam." "Oh piôh, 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 piôh." Ka geuyue piôh. Tajok tijik phon teungku. "Gurée, empat titipan mak gurée, empat seudeukah dari mak." Geubi ié saboh glah tacok kueh meulhée krek tajak woe. Aneuk manyak jinoe na cit ijak bak gurée teungku, ijak. Beudé bang. Di bloe beudé beureunong ngon beudé nyang. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Geujeungeuk gurée ka pap ma keudeh. Peue ka muprang lom nyoe? Na nyang ba beudé ni gurée mo. Nyan péng teungku hana iba, lakée meu'ah kueh hana iba. Péng sapu dah ijak ayu jak bak gurée, duek ramé-ramé nan geumeusiploh. Jak peugét ié gurée. Geujak siat likot gurée u likot teungku. Kacang icong. Watée geu-eu gurée ka habéh soh balang. Watée trok bak jalan ikheun tadi keunan buah pali. Ikei kulu kucok kacang. Bapak mi geutam boh. Nyan jameun. Nyoe lakée meu'ah. Maka mak ayah sekalian, itanyoe keu gurée-gurée nyang bi-bi iéleumé keupada tanyoe beutapeumulia. Gurée pih meunan. Gurée beubeutôi-beutôi jeuet keu gurée. Teungku beubeutôi-beutôi jeuet keu teungku. Bék label tanyoe teungku, label tanyoe gurée, label tanyoe pimpinan dayah, syurban ubé-ubé raya, kopiah ubé-ubé raya, maka itanyoe hana yum di masyarakat pakon meunyoe na sifeuet. Contoh nyoe lakée meu'ah. Nyoe kadang-kadang antar-antar balée beuet di gampông hana apa. Balée nyoe kheun keu balée jéh, balée jéh kheun keu balée jéh. Soe nyang kheun-kheun nyan, nyang keu peuté-peuté teungku. Man, wali bék kala dulu. Ka masih meunan, na nyang model-model meunan. Ka hana pahala teungku nyan barô geuwoe awak pane jih. Oh, ada nyang midi beudé jan. Nyan seakan-akan iéleumé tanyoe hana bermanfaat. Mak, lakée meu'ah. Ilôn ramé ureuëng peugah, mak. Ku Junaidi nyan putra geupeugah haba. Peugah haba meunan-meunan tapi jadwal peunoh. Mak, lakée meu'ah. Ilôn that teuingat. Lôn meunyoe keu gurée sampoe uroe nyoe, mak. Walaupun gurée SD, mak, guru olahraga lôn bak SD teutap kucôm jaroe, mak. Teutap kuuem geupakon. Meunyoe geuneuk com jaroe lôn sibagai gurée, mak, lôn tarék jaroe pakon. Gobnyan leubeh dahilée geupeurunoe lôn daripada lôn geupeurunoe gobnyan. Lakée meu'ah. Bak saboh uroe teungku, itelepon lôn dari SD teungku, SD 2 Lhoksukon. "Assalamualaikum Teungku Junaidi." "Waalaikumsalam." "Nyoe Teungku Junaidi nyang ceuramah-ceuramah dakwah nyan, eh?" "Nyan, Teungku." "Nyoe kamoe dari SD 2 meulakée dakwah Teungku siuroe bak aneuk SD kamoe." Hana geuteupeue lôn alumni hinan. Lôn hana kupeugah-peugah. Bak uroe ham kujak tu, suak peugah haba. Geuhôi di lôn. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh ustaz yang sedang viral saat ini. Hai, meunan lah kira-kira. Teungku Junaidi Ilya. Mak, watée lôn ék putra lôn kheun, mak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ulôn tuan peumulia, gurée-gurée ulôn tuan banmandum. Empat guru glah limong lôn, empat guru glah peuet lôn, empat guru olahraga lôn, empat mantan kepala sikula lôn. Teukeujot guru nyan. "Bu, Lôn alumni 9 bak sikula nyoe. Lôn peuduek mik Teungku, lôn jak com jaroe saboh-saboh. Pakon? Nyan gurée lôn. Takzim kepada gurée, beureukat daripada ileumé. Mak, ulôn tuan di Jawa jak beueng, bak pesantren Pondok Modern Gontor Darussalam, Ponorogo, Jawa Timur, lakée meu'ah. Ulôn tuan idéh meujak beuet. Bak saboh uroe, geukheun lé mak lôn. Ilôn tiba-tiba meurumpok paket, saboh tong Indomie. Ban kubuka, mak, teukarah, nyap, markeu, bôi, boh usen. Wah, paloe. Geutuléh di gurée bak, di mak lôn. "Junaidi, bagi-bagi untuk ustad-ustadnya, ya." Geuyue bagi keu gurée-gurée. Lam até meunoe, nyoe peue teuma kupeugah nan kueh nyoe, bahasa Indonesia hana kuteupeue aku. Gurée-gurée awak Jawa meunandum. Wak jok saboh-saboh pluek mak. "Apa ni, Junaidi?" "Nyap." Hai dia, bèk kakè, bèk, apa putra nyap? Kan gaya kakè mengejek meunan. "Apa ini, Junaidi?" "Nyap." "Kenapa namanya nyap?" "Karena waktu masuk ke minyak bunyi dia, nyap." Itanyoe lom kujok gurée laén lom, "Ini apa, Junaidi?" "Teukarah." "Kayak mana, kayak sarang burung, buatnya kayak mana ni?" "Kayak gini." Nyang kupeugah aku. Tanyong lom, "Ini apa, Junaidi?" "Markeu." Dicupet dia. Itu bit kayak. Lôn kupeugah bôi meunandum, nyang terakhir dia hanjeuet kujaweueb. "Ini apa, Junaidi?" "Boh usen." "Apa tu boh usen? Kok cikok kayak gini?" "Ini boh, buah, usen, Bang Usen buah. Ini buah Bang Usen." Ha, enteuk bèk meunoe lam gampông ka keujadian gara-gara lôn enteuk. Watèe lewat Bang Usen kheun, "Bang Usen, boh cikok," maté geng ku. Nyan ban di ureueng syik tanyoe peumulia keupada gurée. Maka mak, itanyoe meunyoe göt ileumé, mak, hana payah kong-kong that keudéh ibadah, mak. Hana payah ibadah sampai-sampai kiban that. Meunyoe na beureukat bak gurée, insya Allah ngon nyan tanyoe tamong syeuruga. Nyang keudua, mak, tanyoe tamong syeuruga ngon harta benda. Oh, ureueng-ureueng kaya. Hai, nyang kaya-kaya di phon nyoe. Seudeukah beuleu-leu. Ngon harta nyan tamong syeuruga. Bèk kering. Mak, oh man, hana mangat duek. Kan Kusni peugah hana mangat duek. Ka hana mangat meunoe. Nyoe terima kasih kepada rakan pelaminan. Nak baca na. Ya, beres. Jinoe ka peugah-peugah pelaminan meunoe. Leubeh göt. Nyoe hana hék-hék deh. Nyoe pasti gara-gara ureueng kaya jok péng. Tapi kadang-kadang meunoe, aneuk muda watèe jak bak mulod bak rumoh ureueng kaya hék-hék keudéh. Ijak dua droe aneuk muda. Ketua panitia ngon bendahara. Jak lakèe péng bak ureueng kaya. Ureueng meurumpok ureueng kaya paléh. Paléh keuringét lom. Nyang tameudoa bitak geulanteue. Hai bak mulod geujok-jok péng 30 ribèe. Malèe, keu malèe ku. Hana tok-tok pintoe, kubel ku. Tok-tok pintoe. Preh di panitia i luwa, lakèe meu'ah. Ka geuteubiet. Peue na, kamoe panitia mulod di dusun jih. Oh, meunan. Peue peureulèe, malam na peugah dakwah. Peue dakwah? Teungku Junaidi peugah haba. Oh, jeuet, tiak beuh. Geujok-jok péng 50 ribèe, lakèe meu'ah. Kadang-kadang meunyoe tajak bak rumoh ureueng gasien, galak di keudéh. Hana payah tok-tok pintoe, timu pintoe dan peue tok-tok. Mantap eu kana gobnyan inan, teungoh geuduek geubileueng-bileueng péng ôn 2 ribèe mak. Ikheun lam até panitia, "Ka padum ôn 2 ribèe." Tapi watèe dibileueng péng, 2 ribèe, 220, 25 ribèe. Pakon? Ureueng gasien biasa meunyoe keu acara-acara agama leubeh harok. Pakon? Ureueng kaya, ayo, harta anda itu milik Allah, harta anda itu titipan Allah, maka berikanlah harta anda itu kepada Allah, jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Bèk sampai kaya tanyoe lagèe kaya Qarun yang hartanya kemudian menenggelamkan Qarun tersebut. Mak lakèe meu'ah. Mak, na mangat jeuet keu ureueng kaya, mak? Mangat? Ilôn hana mangat, lakèe meu'ah. Man droen kaya, Teungku? Hai lawét nyoe ka kaya lah. Nyan lakèe meu'ah, Teungku. Teungku Husni, mangat that jeuet keu ureueng gasien, Teungku Husni. Lakèe meu'ah. Ilôn nyak 11 thon kujak dakwah ngon Honda. Lakèe meu'ah. Vario, Vario mirah. Mantong na sampai uroe nyoe Vario nyan. Nyang, meunyoe kupakat bunda ku, "Bunda, tameu'en jak, nyan hinoe mat ju." Pokok jih ikém cekak. Lakèe meu'ah. Kan cukup mangat tajak. Itanyoe meunyoe ureueng gasien mak, lakèe meu'ah. Watèe beungèh-beungèh tapakat jalan-jalan ju peurumoh teuh. Ya, watèe tajak-jak, jih ka iduek ka jiôh cut bak beungèh ngon nyang tahrém. Ikheun meunan, Allah. Mangat that jeuet keu ureueng gasien, kulakèe mah. Mak, i gampông nyoe ramé aneuk ureueng gasien atau aneuk ureueng kaya? Ureueng gasien kok ramé-ramé aneuk miet. Ureueng kaya dua boh sagai. Ureueng gasien cit kalon. Pakon ramé aneuk ureueng gasien, Teungku? Rumoh BO, kama saboh sagai. Éh meusapat-sapat inan. Balek-balek, balek-balek ka keujadian lom. Balek-balek, balek-balek ka keujadian lom. Nah, lakèe mah. Ka alah idéh, ka lom. Tapi meunyoe ureueng kaya lakèe mah, kadang-kadang lakoe éh ateueh peurumoh éh miyueb, hana galak. Meunyoe ureueng gasien cukôp mangat, hai keunong boh limeng, boh limeng pui kheun nyan. Sampai asam boh limeng. Masya Allah, pajoh bu. Hana tathèe ka teungeut bak taduek inan, Teungku, lakèe mah. Ureueng kaya si manok bubena. Maka ureueng kaya, Teungku, cukôp bagah keunong sakét, lakèe mah. Dan watèe sakét ureueng kaya leubeh brat daripada sakét ureueng gasien. Ureueng kaya bèk ilèe keu peue laén, Teungku, untuk maté brat. Ini kalon. Tiba-tiba ureueng kaya sakét, Teungku. Ka keunong stroke. Watèe keunong stroke lakèe meu'ah. Ha? Lagèe saya. Nyang peugah haba hanjeuet lé. Nyan ie walèt ka itreun. Geujak lé peurumoh ka sampôh lé ie walèt nyan. Nyan tapeubloe hanyie. Ijak aneuk nyoe, kalon ureueng kaya. Bak maté hék. Ah, mak, nyoe ayah sakét, kiban cara mak? Hom, ka peuubat ayah kah? Ilôn han kutem ayah lagèe nyoe, kalon. Geupeugah haba hanjeuet lé, geujak kam tapi-tapi meunan teuh, ilôn kukat keureuja-keureuja. Jeuet mak, mak lakèe meu'ah mak, toko i Beureunon dua boh nyan tapeubloe keudéh mak, jeuet, nyan tanoh blang nyan tapeubloe keudéh mak, jeuet, jeuet, nyang penting ayah kah beupuléh. Balah bak rumoh sakét cit di Tiro. Trok keunan kheun lom bak rumoh sakét, "Bang, nyoe lakèe meu'ah bapak perawat, ibu perawat, peurumoh, lakoe lôn bèk pakèk BPJS." "Pakon?" "Karena lakoe lôn peureulèe saboh sidroe. Éh saboh sidroe, saboh kama sidroe, éh bèk pakèk BPJS." "Oh, jeuet, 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 jeuet." Lhèe malam inan Teungku habéh pèng 15 juta, lakèe meu'ah. Ikheun di awak bak rumoh sakét cit di Tiro. Nyoe han puléh inoe. Nyoe payah taba keudéh bak rumoh sakét Zainal Abidin. Beurangkat keudéh. Alah, ngon moto ka dikeujôi dan ni. Memang hék dah peugah haba ngon ureueng gasien ku. Antong ék moto ngon Husni, ya kan? Ladôm na cit na moto ka rusak. Jadi meunoe. Ka beurangkat. Trok bak rumoh sakét Zainal Abidin ku lakèe meu'ah. Ikheun lom. Nyoe ka habéh pèng nyoe 25 juta. Mak, BPJS hana pakèk. Ikheun bak rumoh sakét Zainal Abidin. Nyoe payah ba bak rumoh sakét, peue ikheun keudéh, rumoh sakét Pertamina di Jakarta. Balah keudéh mak, idéh habéh pèng 120 juta. Ikheun di awak Jakarta, ureueng kaya nyoe. Karena idéh pun na pèng ku. Ini tak mungkin sembuh di sini, ini harus kita bawa sampai ke Penang di Malaysia. Ha, mak, meunyoe neujak u Penang, neujak u Malaysia, nyan payah neujak bak rumoh sakét droe teuh. Itu na rumoh sakét idéh, bang. Rumoh sakét tanyoe, rumoh sakét Lambuai. Nyan ata ureueng Aceh. Hana patéh, watèe neutamong bak pintoe pageue rumoh sakét, inan na tembok saboh, ipeugah prasasti. Watèe phôn tatamong, ituléh inan, soe-soe pendiri rumoh sakét nyan. Termasuk yang pertama pendiri rumoh sakét nyan adalah ureueng Aceh. Ituléh inan Aceh. Itanyoe le mak ureueng-ureueng Aceh nyang ka i luwa, termasuk di Penang bak rumoh sakét Lambuai, nyang keudua Teungku di Arab, Habib Bugak. Pakon ureueng tanyoe haji Teungku meurumpok 6 juta pèng, hinoe meurumpok 3 juta, idéh di Arab meurumpok 3 juta. Lakèe meu'ah pakon. Nyan na seujarah nyoe. Uroe nyoe kubu gobnyan ipat, ipat di Matang, Matang Geulumpang Dua, Krueng Panjoe tamong u dalam. Pakon tanyoe sampai meurumpok mak? Rupa jih gobnyan jameun watèe geusiarkan Islam, watèe geusebarkan-sebarkan Islam lewat berdagang, keunoe u Aceh, watèe geuneuk balek keudéh hana lé pèng, watèe geuneuk balek u Arab. Maka geukheun lah bak ureueng gampông, "Ilôn keuneuk balek u Arab." Maka ureueng Aceh cukôp gèt-gèt akai, Teungku, geupeusapat pèng, 5.000 sapo, meunyoe bahasa tanyoe 10.000 sapo, Teungku, beurangkatlah gobnyan keudéh u Arab. Watèe trok keudéh gobnyan, Teungku, mak lakèe meu'ah, geubloe lah tanoh idéh di Arab, geubloe tanoh. Nyan tanoh gobnyan uroe nyoe mak ka ipeugèt hotel. Maka geuwakaf, geutuléh na mantong surat nyan. Apabila na hasil daripada tanoh nyoe nyang ipeugèt hotel nyoe, jok keu ureueng Aceh nyang jak u haji. Maka uroe nyoe tiep ureueng Aceh nyang jak u haji meurumpok 6 juta sapo, 3 juta ibi hinoe, 3 juta ibi idéh. Pernah ilakèe di pemerintah Indonesia. Indonesia cit nyan galak ai. Dumpeue ata awak Aceh cukôp Teungku. Bèk ilèe gah Aceh, bèk ilèe méuh Aceh, bèk ilèe minyeuk Aceh, dana-dana haji dari Habib Bugak nyoe cok, lakèe meu'ah. Geupeutheun di ureueng Aceh, geupeutheun, bèk sampai icok. Meunan cit di Lambuai, nyan na ureueng Aceh. Maka meunyoe lagèe lôn, ilôn na pernah neujak keudéh Teungku? Pernah. Man na pernah neuk ubat keudéh? Pernah. Peue sakét? Batuk. Lakèe meu'ah. Ilôn hana level lé meunyoe hinoe. Batuk lôn paleng kureueng Malaysia. Ilôn ka lhèe goe lôn jak. Nyang pertama batuk, Teungku, batuk dua goe lôn jak. Nyang keudua, Teungku, sakét geulinyueng. Itamong binatang bèk, oh, keudéh Malaysia cit. Lakèe meu'ah. Dokto nyoe hana jicok geulinyueng lôn lé pakon. Ha, lakèe meu'ah ku. Peue beda tamubat di Malaysia ngon tamubat inoe, mak? Nyoe lakèe mah lôn peugah yuk, nyang gohlom-gohlom jak. Pak Geuchik, droeneuh kan kaya neuh, keudeh Malaysia mubat. Hai rumoh raya. Ya deh, Pak Geuchik. Tapi ilôn hana kuakui Pak Geuchik nyan, hana geupeugah haba bunoe. Ilôn nyang kupreh-preh kata sambutan dari Pak Geuchik. Tahan geujeuet. Maka gaduek likot geude. Gak rayu Teungku Tuha Peuet, peugah haba droeneuh. Teungoh kujok 200, peugah laju. Ka, deungoe keunoe. Ai mak, nyoe lakèe mah. Peue beda rumoh sakét bak tanyoe ngon rumoh sakét bak gob? Beda. Putra beda, ubat saban, rumoh sakét geudong saban, putra beda pelayanan. Nyoe meunyoe na ibu-ibu perawat, aku peugah cit. Sebab rumoh lôn perawat cit. Nyoe ku, pelayanan beda that. Itanyoe teungoh keurija teungoh main HP ku. Ijak ureueng sakét. Ah, Kak, ruang untuk tamubat asma pat, Kak? Nyan lakèe meu'ah, ku sira iduek, meuyue tan. Keudeh u likot laju belok wie beuh. Nyang belok uneun sigoe teuk, tumboh keudeh u likot laju. Paih tajak, paih lam ruang manyèt ku. Tapi ilôn kon meunan ku, lakèe ilôn batuk ku. Batuk trép-trép luwa dakwah. Ilôn ka trép that luwa dakwah, umu 22 thôn luwa dakwah ku. Tapi uroe nyoe umu 45. Jameun hana viral lom. Nyan jinoe. Batuk tu jak u Peneng. Lheueh lôn cok nomor tu lantai 3. Aléh kama padum. Bak lantai 3. Ka na empat kama, cukup le kama ku. Na perawat sidroe awak Malaysia. Ha, ilôn ka na meurunoe-meurunoe bak ku nonton-nonton Upin Ipin. Maka kutu'oh lah peugah haba Malaysia bacut. Kutanyong bak kak nyan, "Kak Ros." Pokok jih lôn awak inong Kak Ros nunggu hôi. "Ah, di mana ruangan ni?" Ya. Neuteupeue ikheun mak. Hana itunyok rupa jih nyan keunan hebat. Icok kartu lôn nunggu peue ikheun. "Ikut saya lah." Ikut jih. Jih jak ikeue, kèe likot. Nyan hinan kon karap puléh ku. Hai lalè deuh, tam thum, tam thum, tam thum. Ka lalè deuh, batuk meunyoe lalè teutap hana batuk ku lakèe meu'ah ku. Ureueng meunyoe teungoh batuk, meunyoe ka lalè hana batuk. Ijak deh keu, ik peue ikheun bak lôn. "Ah, tunggu di sini ya." "Ya." Ha, ilôn nyan sagai jeuet ku. Nasihat ihôi lôn ku. Ah, Junaidi, Indonesia. Tamong aju lôn. Ha, bayi eu ronson lôn mak peue ikheun. "Junaidi tak merokok ke?" "Ke." Bèk ka khém, ka putra ya. Ka maksud jih putra ka. Ka jaweueb keudroe keuneuk. Ka cara khém ulok-ulok ma. Bèk meunoe cara khém jih sang-sang tanyoe bangai, padahai saban cit ya. "Junaidi tak merokok ke?" "Ke." "Tak mengopi ke?" "Ke." Itanyong lom, "Apa kerja?" Tanyong bak lôn. Lôn peugah, "Cikgu." Lôn guru lôn peugah. "Apa lagi?" "Dakwah." Ha, dakwah. Ha, rupu dakwah, dakwah kutaka ju. Ha, ini istirahat, minum ni obat ni satu malam, satu siang. Satu obat ni merah, satu obat ni kuning. Ni sembuh. Masya Allah, mak. Dua boh sagai ubat. Pelayanan gèt that. Peue ikheun lam bak lôn. "Junaidi, cikgu tak usah balik mari lagi ya." Lôn peugah ilôn, "Nanti ke mana peuleueh seuneumbo?" Peugah jih, "Hana peuleueh seuneumbo inoe." Minum. Trok keudeh cukôp gawat manyak ureueng sakét. Lôn na pernah kuba bapak ku sakét. Peue nyang pajoh mak, eungkôt bacé. Rupa jih awak Malaysia, itu orang bacé. Mak peugah, "Apa bapak saya makan ni?" "Bacé." Ha, ni peugah bacé gabus. Bacé makan. Bak gob pelayanan gèt. Bak tanyoe hana gèt pelayanan. Bak tanyoe nyang gèt dilayani meunyoe ureueng kaya, beutôi? Meunyoe ureueng na pengaruh, beutôi? Maka nyoe lakèe meu'ah meunyoe na nyang video-video lôn. Apa boh calon bupati Aceh Pidie. Meunyoe gèt, hai, kesehatan benahi bacut. Bak kesehatan beugèt. Kamoe ureueng gampông hana meulakèe sapeue. Nyang penting, watèe neujak bak rumoh sakét, upah watèe layani. Beutôi-beutôi kèe droe tu. Kadang-kadang meunoe meunyoe tanyoe gasien mak, preh tanyoe, hana hôi-hôi. Mata ureueng kaya, kau dalam. Dia lakèe meu'ah. Mak ayah sekalian, ka bawalah ke Peneng. I Peneng mak habéh pèng 150 ringgit hana puléh. Ikheun di awak Peneng ku, "Ini tak mungkin bisa sembuh di sini ya. Ini bawalah ke Singapura ni." Yue ba u Singapura. Karena ureueng kaya geuba u Singapura, ureueng kaya bunoe mak. Watèe trok u Singapura, lhèe uroe Singapura, rab habéh pèng ku, meunandum rab habéh pèng 750 juta. Ikheun di dokto Singapura ku, "Haiya. Awak Cina mau mati lah. Tak ada harapan hidup lagi ni. Bawa pulang ke Brunei nah." Ah, mana kampung? Gym. Ah, ni orang-orang mau gym ni. Bèk ilèe, gym peue arti bagi si. Meunyoe bak kamoe gym maté bagi si. Ka jim seragam nyan. Ka jim baterai. Nyan maté geuh. Nyoe gampông nyoe gampông jim, berarti gampông maté meunan. Kan. Along lalu pu. Teubat le sat jim, teujim, teujim-jim. Nyan teuh lah tapeugah. Ka. Mak, kita lah ureueng kaya, Mak. 750 juta. Habéh péng, trok keunoe Bernun, trok keunoe gampông. Meuninggai. Ureueng kaya bak maté cukôp hèk. 700 juta habéh péng ureueng kaya. Ureueng gasien cukôp mangat maté. Kalon meunyoe ureueng gasien. Teungoh peugah-peugah mulod, itôh ujeuen. Teungku Sidik, ya, oh, ju peuleuheun. Mak, neupeuidin Teungku Sidik ngon Teungku Husni jak balek, Mak, karena kurang sehat ureueng nyan. Karena ureueng nyan geujak tiep malam geujak meulagu. Ya, nyan, dua. Nyan ilôn hana 3 minggu tiga sagai kujak. Tantang kau nyan mantong nyang jak tiep malam. Hana, Mak, kamoe ureueng-ureueng dakwah nyoe ka ngon-ngon ngon ureueng-ureueng nyan. Maka ilôn galak, Mak, lagèe-lagèe Teungku Husni, lagèe-lagèe Teungku Sidik, galak lôn. Adek, hai, ka mita lakoe lagèe nyan, eh? Lagèe jih. Lagèe jih ada hobai. Nyan malam nyoe sôk bajèe putéh, na nyang pinjam bak gob nyan. Hai nyoe. Hai, meunyoe lakoe lagèe Teungku Sidik, ka cukôp mangat. Watèe han teungeut malam takheun. Abang. Hai, tem teungeut guna. Kheun Teungku Sidik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Geubeuet Yasin sigoe trok ka teungeut teuh. Lakoe lagèe Teungku Husni meuteue. Abang, hana teungeut ku. Neuhibur lah. Macam Teungku Husni. Geukheun Teungku Husni. Maulana, Maulana, Maulana. Baik sampai seubah ka teungeut ku. Mak meunyoe lakoe teuh polisi. Abang, hai deungoe ku nak. Lakèe laju kutilang keu enteuk. Lakèe tilang. Meunyoe lakoe teuh teuntra, awak lôn lakèe sipa teuh. Mak meunyoe lakoe teuh teungku dakwah lagèe nyoe kiban cara, teukalon keunoe. Meuseu lagèe nyoe lakoe teuh. Malam Jumat na gi rumoh hana geujak saho. Abang. Hai deungoe ku na. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam nyoe malam Jumat. Lagèe biasa kegiatan geutanyoe. Ya, ka deungoe laju lé nyan. Ka, peue tapeugah nyan? Hai mak, neukalon ureueng gasien maté, ka cukôp mangat. Teungoh peugöt-peugöt mulod, teungku itôh teuh ujeuen meukeunong teuh. Ureueng gasien ka na gobnyan gak peudong tenda, gak peugöt bungong, gak peugöt nyoe, gak peugöt jih, gak peugleh nyoe, peugleh jih. Mak lakèe meu'ah meutôh teuh ujeuen, wuum, meutôh ujeuen. Meudeumam droe teuh geuwoe. Adek, keu bak peurumoh deumam. Alah, hai bang, hai, pakon-pakon deumam neuh? Keunoe ujeuen. Keunoe ujeuen, keunoe. Iwoe neuh ikot ayah, singoh tajak bak puskesmas tajak meuubat ya. Alah, kartu BPJS ka bulut neuh. Alah, kutem jak hinoe mantong. Adek, kacok ija limbot, ka limbot. Hai, udah, hai, udah, ka limbot, ya. Ija limbot cit hana, mak, nyang na cit ija baték. Poh 5 keu poh 6, poh 7. Dan nyang di peurumoh kiban, bang, ka puléh. Ya makin brat banyak. Alah. Kiban mantap ke, bang? Neuuem ku siat, neuuem ku. Geuyue uem bak ureueng inong. Keubeutulan ureueng inong geuteumbôi meucue. Blak geuuem. 15 minét geuuem. Alhamdulillah. Kiban bang ka puléh. Nyoe demam ka puléh ku, tapi sesak nafah. Karena raya that ureueng inong. Ka, mak, nyoe lakèe mak. Mak, malam maté lampu salah jép ubat ureueng gasien, mak. Lakèe mak, teuntèe hana nyang rumoh. Keuneuk cok ubat sakét ulèe, yo meucok ubat sakét aki ngu. Ngon nyan, 5.000 rupiah. Meuninggai ureueng gasien ngu. Ha, maka jih lôn peugah ureueng kaya, jadikan sarana hartamu untuk masuk surga Allah. Nyoe meunyoe lagèe nyoe acara mulod, jok juta-juta sapo. Bèk malèe ngon ureueng gasien. Di ureueng gasien sapo becak ku keuba keunoe. Geutanyoe ngon rantang, dua boh rantang saba. Hana malèe tu. Nyoe hai, kadang-kadang nyan man dikit-dikit, nyang péng kok le peutrön lam moto Innova peutrön nunggu. Di ureueng gasien ngon becak, rrrr, Mak, nyang bahagia nyan kon ureuëng gasien, nyang bahagia nyan kon ureuëng kaya, nyang bahagia ureuëng nyang tem bersyukur kepada Allah. Mak, lakée meu'ah, kamoe lôn ék moto agak mewah, cuma Zenith moto lôn tuan. 631 juta jeuet moto, lakée meu'ah. Lakée meu'ah, tapi kadang-kadang iri cemburu takalon ngon ureuëng-ureuëng jak ngon becak. Uroe nyoe na becak-becak ka dimodifikasi. Kemudian ku lakée meu'ah tu, ipeuduek kaso-kaso inan. Lakoe tukang ba, peurumoh ka geuduek inan, itu becak. Aneuk teungeut dua boh inan, masya Allah, cukup bahagia. Ternyata bukan soal harta, tapi soal bagaimana cara kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hana meunandum ureuëng galak ék moto mewah, lakée meu'ah. Ladôm-ladôm hai ék-ék ku, mai com bèe mantong. Kadang-kadang na takalon-kalon, watée tajak keudeh Banda Aceh. Allah Subhanahu Wa Taala. Hana meunandum Peue takheun ngon sayang, kakak nyan, ya Allah, mak-mak nyan ka keunong ujeuen, padahai gobnyan cukup seunang. Pakon? Karena bersyukur. Nyang keulhèe, mak, yang pertama nyang tamong syurga dengan ilmunya, yang kedua tamong syurga dengan hartanya, nyang keulhèe, Pak Geuchik, lakée meu'ah, ureuëng bisa tamong syurga dengan jabatannya. Pak Geuchik, nyoe acara-acara nyoe dukung Pak Geuchik. Acara-acara keagamaan dukung Pak Geuchik. Jok péng beuleu-leu, lakée meu'ah. Pak Geuchik, nyoe lakée meu'ah. Mak, nyoe dua uroe teuk pemilu, neupiléh pemimpin-pemimpin nyang tem bantu agama, mak. Meunyoe bak peugöt-peugöt geudong na gob mak peugöt. Yue dum péng, hanjeuet peugöt pi malée pemimpin, mak, lakée meu'ah. Meunyoe peugöt nyoe, peugöt jéh, seumpo jeuet péng, peugöt lé bak pemerintah, mak, lakée meu'ah. Meuyue-yue péng. Kadang-kadang mak hai peugöt lé bagi lé keurôi. Nyoe uroe nyoe agama peureulée tapeugöt di Pidie, agama peureulée tapeugöt di Aceh. Mak, neupiléh peumimpin Aceh nyang pike keu agama, nyang pike keu syariat. Merdeka hana peugah lé, nyang penting pike mantong keu syariat, pike keu nanggroe, nanggroe beugöt, ulama bèk diajak. Dayah beu-udép. Hai neuk, kah pat dayah? Lampôh Sawo. Na beuton dayah kah? Beuton. Na lagée rumoh sikula, rumoh sikula gob. Na, WC na göt. Mubuet. Kadang-kadang watée tajak u dayah, yo, yo, meunoe payah taduek. Ilôn na pernah kuat dakwah sigoe bak dayah, meunoe payah duek singét. Ka itreun balée lagée nyoe. Lakée meu'ah. Nyan nyang peureulée tapike, peumimpin-peumimpin nyoe peureulée pike keupada ureuëng-ureuëng dayah, peureulée pike keupada dayah, pembangunan-pembangunan dayah. Nyang terakhir, mak, lakée meu'ah, tamong syurga dengan cara na teunaga. Oh, aneuk muda, nyang ikah meunandum tamong syurga gara-gara peugöt mulod. Trok keudeh peugöt mulod cit. Teubiet lom. Pakon teubiet lom, Teungku? Hana seumayang, hok diba. Maka di aneuk muda seumayang meunan. Ya, lakée meu'ah. Aneuk-aneuk muda seumayang meunan. Aneuk muda seumayang, bèk tinggai. Na beuet aneuk muda? Aneuk muda na beuet? Ureuëng inong na beuet? Ibarat nan, na beuet. Nyoe tam breueh that meunyoe beuet nyoe hana. Ka tadeungoe meunyoe ureuëng agam tujoh droe nyang pih kadang-kadang meuninggai droe. Nyang ka batuk-batuk ka meusadeue binéh. Maka jinoe meunyoe agama, Teungku, leubeh galak teuh ureuëng inong meunyoe bak agama nyoe. Mak ayah sekalian, maka meunyoe ngon nyan ék tapeubuet, mak, insya Allah tanyoe akan tatamong syurga Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ka jeuet tameulai, mak. Nyoe tameulai bacut-bacut nyoe, mak. Nyoe tapeugah, peugah ata hari-hari mantong, mak, lakée meu'ah. Lôn kheun tiga. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Ka jaroe lôn mak bangai. Ya Nabi salam. Ya Rasul salam. Ya Habib salam. Bèk, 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 bèk. Nyoe ajudan lôn, mak, nyoe. Dari bunoe peugah abang lôn, lôn meusikrek lam kudebu. Pak Geuchik pih hana pisah-pisah sagai kamoe. Mak ayah sekalian, mulailah. Mak, seulaweuet keu Nabi Muhammad. Mak na cinta keu Nabi? Na sayang keu Nabi? Soe brat cinta keu Nabi ngon keu lakoe neuh? Hana seutia. Ureuëng agam soe brat cinta keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Mangat tapeugah abang droeneuh. Aneuk agam soe brat cinta keu Nabi ngon keu peurumoh neuh? Mak lakèe meu'ah, beubrat cinta keu Nabi Muhammad. Cinta pertama keu Allah, cinta kedua keu Nabi, cinta kedua keu ureueng syik, baru cinta kepada sesama. Lakèe meu'ah, cinta yang paling utama adalah cinta kepada Allah. Termasuk malam nyoe taduek di hinoe berkat cinta kepada Nabi Muhammad. Mak lakèe meu'ah, meunyoe peugöt mulod di Aceh lah, lakèe meu'ah. Ulôn tuan ka abéh meujak bak mulod di Aceh, mak. Meunyoe peugöt mulod hana ureueng laén. Mulod nyang pertama ipeugöt di ureueng Mesir tu. Soe nyang peugöt mulod pertama? Salahuddin Al-Ayyubi. Pakon geupeugöt mulod jameun tu? Neungieng keunoe, pakon sejarah. Sejarah phon peugöt mulod Teungku, watèe Perang Salib. Lam sejarah Teungku, Perang Salib terjadi tujoh goe. Watèe prang keupeuet talo ureueng Islam tu, watèe Perang Salib keupeuet. Watèe talo ureueng Islam, geukheun di Raja Salahuddin Al-Ayyubi, "Kepada masyarakat banmandum, neumeusapat inoe siat, tapeugöt musyawarah beu." Peugöt teuh musyawarah, mak. Peue musyawarah tu? Hai, nyoe tanyoe talo kiban cara. Nak seumangat lom bak geumeuprang ureueng nyoe. Seumangat lom nak geupoh ureueng kafé, kiban cara. Na nyang jaweueb nyoe, tapeugöt pesta mantong, bèk hana cocok. Tapeugöt seudati mantong, bèk hana cocok. Nyoe tapéh daboh mantong, bèk hana cocok. Na nyang usul para ulama nyoe, tapeugöt pesta 7 uroe 7 malam. Lam pesta nyan, tabaca-baca teuntang seulaweuet Nabi Muhammad dan tayue karang teuntang kisah-kisah peujuangan Nabi Muhammad. Mak ngon ayah sekalian, untuk meningkatkan semangat berperang, maka geupeugötlah mulod besar-besaran. Uroe nyoe lakèe meu'ah Teungku, apakah Mesir mantong peugöt mulod? Peugöt seadanya. Tapi uroe nyoe Teungku, mulod nyang paleng meriah di Aceh. Mulod nyang paleng gawat di Aceh. Mulod nyang paleng hayeue Teungku di Aceh. Man Teungku, di antara di Aceh nyoe Teungku, soe nyang paleng hayeue peugöt mulod? Lakèe meu'ah, mak. Kalau lôn jak-jak, hayeue mulod, hayeue. Nyoe lakèe meu'ah, mak. Nyan kamoe beuet jaroe ureueng Aceh Utara. Ureueng Pidie nyang peugah-peugah keuringét. Ureueng Pidie peugah beu peuteubiet péng. Tapi ureueng Pidie watèe geupeugöt mulod, mak, lakèe meu'ah. Neu bak rumoh geusyik bunoe, mak. Rab 25 droe ureueng meukhanduri. Meunyoe bak kamoe idéh lhèe droe paleng ureueng meukhanduri. Teungku ngon padum-padum droe ureueng, lakèe meu'ah. Meunyoe mulod di Pidie neukalon, mak, ipeugöt nyoe macam-macam pakon. Meriah mulod di Pidie. Ureueng Pidie mantong cinta kepada, tapi beda-beda mulod di Pidie. Nyoe uroe nyoe lakèe meu'ah, abang. Nyoe kon lôn kritik. Nyoe lawét nyoe ka kureueng gèt cit mulod nyoe. Lakèe meu'ah nyoe. Bang, lakèe meu'ah. Nyoe ka kureueng gèt mulod. Karena hiburan-hiburan. Nyoe bak lôn bunoe, tak meujampu hiburan ngon agama. Nyoe nak peugöt hiburan, peugöt hiburan minggu phôn. Minggu keudua, peugöt agama. Lakèe meu'ah nyoe. Bèk meujampu. Inan na ureueng meulagu, inan na ureueng péh-péh musik, inan na ureueng kheun-kheun lagu. Lanjut, dan teungku dakwah, hana cocok. Kecah sikit. Nyang lakèe meu'ah. Na taundang-undang artis, awak-awak nyang terkenal bak TikTok nyang undang keunan, lakèe meu'ah. Nyang ngon lôn, keutan tem. Walaupun lagèe nyoe hi. Tak pernah kejadian, mak. Ikon awak nyan, habéh ureueng. Karena nonton awak nyan, lagèe ikan tinggal droe. Nyang kinan sakét that-that até guru. Aka lôn peugah mak meunoe, bèk, bèk, aneuk, bèk. Meunyoe peugöt mulod, peugöt mulod. Nyoe murni daripada agama, bèk meujampu-jampu antara hak dengan yang batil. Mak, ka, mulod di Pidie meriah. Man teumpat laén na meriah. Masya Allah, meriah cit nyoe. Meunyoe Nagan Raya gawat lom, lakèe meu'ah. Nagan Raya hana duek-duek meunan. Ipeugöt peulaminan bak teungku duek, ipeugöt kasong-kasong lagèe ureueng meukawen. Ya, inan duek. Ha, meusadeue nang ambal. Lakèe meu'ah, Nagan Raya, mak. Nagan Raya meunyoe keuneuk mulod, keuneuk ék, ipeusijuek ilèe. Ipeusijuek, mak. Meunyoe tajak u Abdya, gawat lom nu. Di Abdya nu, ipeuduek boh-boh kayèe. Awaknyan mulod boh kayèe, nyang boh kayèe ipeuduek. Nah, ipeuduek boh kayèe. Nah, inoe na cit, epat sagai. Ha, boh kayèe di Abdya nu, watèe treun teungku keu teungku ijok. Meunyoe inoe até ribet-ribet di panitia ku. Pokoknya hana teumé keu teungku meusaboh pih. Nyoe ilôn nak tanyong, peue tujuan ka peuduek nyoe kah? Nyoe pajan tapajoh, pajan tapeugah haba nyoe. Nyoe kan keu gaya sagai peuduek-peuduek nyoe. I Abdya teungku, watèe tatreun, icok boh kayèe ijok keu teungku. Gèt that. Meunyoe tajak u Aceh Rayeuk teungku, wah beulangong, lakèe meu'ah. Wah beulangong teungku, enteuk na kuah tuhè, macam-macam gaya-gaya mulod. Teungku, bak-bak laén na mulod cit teungku. Rata tempat na mulod dengan kapasitas masing-masing, dengan kemaksilanan masing-masing. Tapi mulod nyang paleng rayeuk termasuk ureueng Aceh peugöt mulod peuet, na ureueng tanyong bak lôn tuan meunoe, Teungku Junaidi, pakon ureueng Aceh peugöt mulod peuet buleuen? Nyang pertama meunoe, mak. Bèk meusigoe that ureueng peugöt mulod. Uroe nyoe geupeugöt mulod di ureueng diem. Ureueng nyang di sampéng diem tidak keunoe, lewat. Singoh peugöt mulod di awak jam, awak jim ijak bak jam. Meunan lah kira-kira. Nyang keudua, ureuëng ulama keuneuk pike beugét silaturahmi. Maka bak mulod nyoe untuk mempererat silaturah. Mak, meunyoe hana bak mulod, nam sapat-sapat aneuk muda lom. Pak Geuchik nyoe lakée meu'ah, bak gotong royong. Na jak gotong royong aneuk muda, hana lé Pak Geuchik. Baik kheun, bak peugah pengumuman Pak Geuchik. Pengumuman, pengumuman, uroe nyoe gotong royong. Ikut aneuk muda macam pakai péng desa beutôi. Iya pakai péng desa, Teungku. Tapi meunyoe tapeugah pengumuman mulod, Teungku. Ha, ha. Ni kalau meunyoe peugah pengumuman mulod. Pengumuman kepada dusun Jim, gampông Jim, geutanyoe banmandum, mulod bak tanggai 27 akan tapeugét dakwah malam, neuba khanduri. Nyan mak di ureuëng inong phon geujak bak lakoe. Lakoe teungoh geuduek keudè kupi. Bang! Bang! Oi! Bang, oi! Nyan ban model peurumoh. Meunyoe peurumoh kèe tipak lalu. Geuwoe bang. Di lakoe piôh dak geuwoe ju. Putra dek. Hai bang. Minggu keu mulod. Di lôn pokoknya khanduri, khanduri, khanduri. Hai dek lôn teungoh hana péng malah. Hai hana ngon tabloe manok, manok gob, manok gob. Pokok jih ada hana manok roh, manok gob kana. Mak geujak mita péng di ureuëng agam demi mulod. Meuhat beungéh. Di ureuëng inong mak dua uroe sigohlom mulod, kadang-kadang geutelepon syahra-syahra geuteuring adeng ideh. Hai ni, kajak keunoe beuh nyoe uroe minggu mulod bak lôn beuh. Ka geutelepon keudeh u Garot. Hai nah, kajak keunoe beuh nyoe mulod-mulod. Pokok jih kajak keunoe, kajak keunoe, kajak keunoe. Wah, ramé-ramé trok u gampông. Wuh, man trok. Di ureuëng inong lakée meu'ah nunggu ya. Geujak tak u keudroe. Nyan dua uroe sigohlom keujadian. Ureuëng agam teutap jak duek-duek keudè kupi. Peugah-peugah meunan ikée keu mulod. Pokok jih ikée keu mulod. Di ureuëng inong beureutoh geutiek. Nyan nyang péh-péh teumon péh laju ureuëng inong. Pokok jih inong nyang peuduek boh manok. Beureutoh boh manok. Nyan di ureuëng inong, ha. Geulawok makanan suap. Pajan geuhôi ureuëng agam, watée ka lheueh geuhôi lakoe. Abang! Ya, abang, ya, ya! Wah, nyoe ureuëng agam lom. Neuk, hai, ci duek beugét. Ci duek beugét. Mak keu na hék. Mak i rumoh na hék. Soe hék mak ngon ayah? Mak peue ayah? Nyoe ci keu jaweueb. Ai neuk, aneuk miet ci jaweueb meunoe, nina agam. Nyang magun i rumoh mak peue ayah? Nyang geumeusok mak peue ayah? Nyang seumeurah mak peue ayah? Nyang seumanoe tanyoe teujak sikula mak peue ayah? Nyang geusok bajée mak peue ayah? Nyang bidik tanyoe mak peue ayah? Nyang peulahé tanyoe mak peue ayah? Nyang gadôh duek keudè kupi mak peue ayah? Ka peugah-peugah hék ngu. Lakée mah. Brat that bu ureuëng inong. Mah, peugah mulod. Trok keunoe soe nyang pajoh? Ureuëng agam peue ureuëng inong? Ureuëng agam. Maka kadang-kadang Pak Geuchik, ureuëng inong nyoe peureulée tapeugah penghormatan cit. Ustaz Junaidi, Geuchik ni kalau watée geuduek meunan hana hebat Pak Geuchik. Hebat that peurumoh Pak Geuchik. Nyang meunyoe hana peurumoh Pak Geuchik, lakée mah, meunyoe Geuchik sidroe meuteue duda Geuchik. Hana peurumoh meunoe payah duek. Nyang meuduek meugayang. Teungku Junaidi, geupeugah haba meunoe kana na peurumoh Teungku Junaidi. Lôn baroe lôn beurangkat. Lôn kheun sagai bak bunda meunoe. Sayang. Alah. Sayang, ayah berangkat ya. Ya, lôn kheun bak bunda. Berapa hari ayah? 3 malam. Ayah nanti di Banda Aceh pertama. Sudah itu ayah ke Bernun 2 malam. Oh gitu. Ya. Bentar ya, bunda, ya peugok tah, ya pasoe bajée, boh kolor. Nondui iboh, lakée mah, bajée-bajée. Ya intat sagai balong. Ayah, ini dah siap ya. Di moto ka ijak, supir ka trok. Bunda, ayah berangkat dulu ya. Nyang keuhinan seumangat. Ikheun di bunda, ayah hati-hati ya. Ya Allah. Aci meunyoe peurumoh hana göt teungku ya dakwah. Meuri teungku-teungku dakwah, watée ka trok bak teumpat dakwah ka beungéh-beungéh, beungéh nyang peurumoh na paih ngu. Nyang ngu. Ilôn keng-keng teungku sabab paih rumoh ngu. Nyoe ban teungku jak kupeugah meunoe. Teungku jak lé. Ikheun di peurumoh lôn. Ah! Ya lé. Nyan babah dakwah na paih duek ngu, dak hati dia. Lakée mah ngu. Maka ho ureuëng agam, Abi, Walid, soe mantong, tuha peuet, tuha lapan, tuha 16 ngieng keunoe. Nyoe lakée mah, hana hebat tanyoe ureuëng agam, nyang hebatlah ureuëng inong. Nyan saboh boh manok neukulakée meu'ah neukhanduri, geujok pahala. Abang, nyan jok péng 5 ribée, peugah mulod, geubalah lé Allah. Tenang mantong. Hana meusaboh pih nyang takhanduri di geutanyoe nyang kemudian luput daripada pahala yang Allah beri kepada geutanyoe. Kemudian muncul pertanyaan meunoe, Teungku, keu soe tameukhanduri mulod, Teungku? Teungku, Nabi Muhammad hantom meurumpok ngon geutanyoe, Teungku. 1446 thon nyang silam Nabi Muhammad ka geuwoe bak Allah. Tapi pakon mantong tameukhanduri mulod, Teungku? Yang pertama, mak, karena geutanyoe cinta kepada na. Maka lôn peugah, lôn tanyong meunoe phon, na cinta keu Nabi? Toh bukti cinta keu Nabi? Neukalon, mak. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ulôn tuan yakin, Teungku, ketika na ureuëng baca seulaweuet lakée meu'ah, Teungku, meunyoe gét su geuh, beutôi-beutôi geuhayati seulaweuet nyan, meugam-gam ibeudôh bulée. Pakon? Karena nyang tabaca nyan kepada Rasulullah, manusia yang sangat mulia, manusia kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad. Mak, nyoe malam nyoe lôn nak peugah beuôk mantong, Teungku, seulaweuet beutiga-tiga tabaca. Lakée meu'ah. Mak, lôn peurunoe beuôk, ngieng keunoe, mak. Mak nyang hana neujak u meuseujid, ngieng keunoe. Abang, nyang seumayang di rumoh, ngieng keunoe. Nyang keu Nabi bék tuwoe, bang. Nyang bi syafaat tanyoe uroe akhirat Nabi nyoe. Lakée meu'ah. Ngon uroe nyoe hana hi, singoh uroe akhirat. Nyan lakoe hana hi, singoh uroe akhirat. Lakée meu'ah. Nyang ngon-ngon bestie-bestie hana hi uroe akhirat. Ngieng keunoe, mak. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Mak, neukheun astaghfirullah lhée trok ayah. Abéh astaghfirullah, mak, bék tuwoe neuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad lhée trok. Baru neubaca Allahumma antas salam. Baru neukheun la ilaha illallah atau ayat-ayat laén. Nyang bék tuwoe, seulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang keudua, ureuëng agam lakée meu'ah ureuëng agam. Meunyoe watée uroe Jumat neujak bak Jumat, ureuëng baca seulaweuet beugét-gét neukheun. Nyoe ureuëng agam kadang-kadang parah jeuet deungoe. Jak Jumat paleng teulat, woe paleng awai. Gohlom habéh meusapu-sapu ka beudôh. Al-Fatihah. Warahmatullah, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ka bak silop dia tu. Sira seulaweuet, sira seutôt silop. Sallallahu wasallama. Oh, silop ke ka. Ala nabi sayyidina, item cu silop ke. Muhammadin wa alihi, pancuri palih deh. Teungoh tameuseulaweuet nyan takheun, kira-kira ék geuteurimong seulaweuet? Mak, malam, neungieng keunoe. Mak, malam, nyoe lôn peurunoe, mak, bék sampai tuwoe tameuseulaweuet keu Nabi, mak. Eh? Bentuk seulaweuet, bentuk cinta keu Nabi Muhammad. Nyan, malam. Malam watée neuéh neumanoe beuôk. Manoe. Man Teungku meunyoe hana tamanoe, manoe, mak. Nak geutem éh ureuëng agam sampéng droeneuh. Karena ureuëng agam paléh kadang-kadang, Teungku. Watée geuneuk tamong lam kama, igobnyan idong lagée asée peulacak, Teungku. Watée geuneuk tamong lam kama, na maté tikoh dia. Lagée na bée bangké geuh dia. Bang geucom-com, geucom-com paih bak geutiek ureuëng inong, Teungku. Ureuëng inong watée malam keuneuk éh manoe bacut. Hai jinoe kama manoe ka lam kama, ureuëng jameun nyang i luwa lam bak meuria keudeh geuteumé manoe, manoe. Boh sabon-sabon bacut. Teungku lôn bée badan, sabon bak boh. Geusok bacut. Ka, mak, tanyoe ngon ureuëng agam. Ureuëng inong, lakée meu'ah. Ibadah terbesar mengabdi kepada lakoe. Ulang sigoe teuk. Ibadah nyang paleng rayeuk bak ureuëng inong mengabdi keu lakoe. Salah saboh ureuëng inong nyang hana tamong syeuruga, ureuëng inong nusyuz. Toh ureuëng inong nusyuz, ureuëng inong nyang durhaka keu lakoe. Teungku, lakoe lôn Teungku hana diibadah, hai tem seumayang. Nyan kon kandroe. Nyang penting akai ngon lakoe beudôh. Ka deungoe nyan? Ta-eu akai ngon lakoe burek katé dum. Peugah-peugah keu lakoe, "Jaga dong kehormatan suami." Nyan abang lôn, nyan lakoe lôn. Hai lakoe kah hana seumayang. Heh, bék ka peugah-peugah hana seumayang. Lakoe lôn, lakoe lôn cukup rajin seumayang. Walaupun lôn tapeugah nyan muntah deuh. Nyan ku jaga kehormatan lakoe. Teungku, lakoe lôn, ilôn kutem hormat keu lakoe, meunyoe lakoe lagée droeneuh. Nyoe lakoe lagée lakoe lôn, peue dah hormat aku. Kon urusan lakoe hana seumayang, urusan ngon Allah. Urusan droeneuh, taat keu lakoe. Meusolek, meusolek keu lakoe. Meupakaian, meupakaian keu lakoe. Peugah haba beuleumbot keu lakoe. Kamoe nyang mat gunci syeuruga. Ureuëng inong kadang-kadang tapeugah meunan aku, teumalam geujak kalon. Ureuëng agam deungoe geuéh. Nyoe nyang mat gunci syeuruga. Hana hi sagai keuh. Lagée awak mat gunci neuraka nyoe. Nyan na ureuëng inong ku. Hai, Ureueng inong nyang hana tamong syeuruga, ureueng inong nu. Ureueng agam nyang hana tamong syeuruga, ureueng agam dayus. Toh ureueng agam dayus? Ureueng agam, ureueng agam nyang hana sayang keu peurumoh. Ureueng agam, ureueng agam nyang membiarkan aneuk dan peurumoh maksiat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Aneuk nyang meu'en ngon agam laén, hana neutam. Nyan dayus. Nah, tanyong lah, kajak, Dek. Ngon cowok, Bang. Oh, Pak. Nyang cowok, bajèe keutat. Ah, beurangkat laju. Kasih lah cuti. Oh, kajak, Dek, na pasar malam di Sigli, Pak. Oh, meunan. Kau padum kawoe? Kau 10. Mantong kajak? Oh, ngon jih. Oh, meunyoe ngon jih jeuet. Sabab moto jak. Kadang-kadang meunoe, Walid. Kemah, Walid. Abi, lakèe mah. Nyang agam-agam nyang model-model nyan nyang kaya-kaya cut lagot bagah. Bila lagèe tanyoe sôk jaklong, tapayah lagot nyoe. Lagèe tapeulewat ganjau Kalimantan nyoe. Lakèe mah, nyang meunyoe ijak ngon moto, hai, nyang lakoe-lakoe nyang saban ngon peurumoh nyoe. Lakèe mah, meunyoe na model-model meunan. Ipeudong moto paih keu rumoh. Ya, gak jingeuk buet mak. Ayah, calon meulintèe tanyoe ka trok, oi. Sabab ngon moto jak. Ha, meunyoe keudeh. Ha, gak buka je pintu. Ha, oh, Dek Doni agak. Ha, meunyoe Doni ka trok sabab ngon moto Pajero jak. Dek Doni peue acara? Hana, jak tueng sinyak inong siat hon jak. Na acara Banda Aceh na pon. Kau padum woe? Poh 11 woe ju, bèk poh 1 ju woe. Nyang penting mak bloe bu gureng, sabab ngon moto jak. Cit meunyoe trok tanyoe Abi, lakèe mak ngon Vespa lom. Keunong jakrong. Plak. Paih keu rumoh maté honda. Ayah, lagèe na ureueng lakèe seudeukah pat luwa. Padahai calon meulintèe lagèe ureueng lakèe seudeukah. Paih geubuka pintu, "Eh, Junaidi agak. Pajan trok nyoe pat honda?" "Eh, pat maté, Mak." "Oh, Vespa nyan sagai nyang na?" "Ah, Mak, nyan sagai, hana laén, Mak." "Hana moto Junaidi?" "Na, Mak, 300 pai." "Di rumoh kon bak jalan, Mak." Kadang-kadang 300 dah jak. Maka nyoe kadang-kadang kemah hana agam. Nyoe gasien-gasien jah lagot tu. Ulôn teungku-teungku hana geuteupeue teungku cukup kaya-kaya. Kemah. "Junaidi, pat keureuja Junaidi?" "Bak dayah, oh, Walid na Lampu Sawo." "Oh, meunan. Padum na gaji?" "300." "Siuroe?" "6 buleuen sigoe barô iteubiet." Nyang geutanyong lom, "Nyan Junaidi sôk jakrong tiep uroe?" "Ah, geujok Walid jakrong tiep uroe." "Ah, keukiban, mak nyoe susah cit nyoe." "Pakon susah, Mak?" "Karena meunyoe eunteuk mak peureulèe cucoe cit dua droe sagai." "Man peue hubungan ngon jakrong, Mak?" "Hai, tadeungoe-deungoe ureueng peugah meunyoe ureueng sôk jakrong ramé aneuk miet." Sabab teubayang meunoe, ureueng sôk jakrong hana kolor. Nyan lakèe meu'ah, Abi. Ilôn lhèe lapéh kupakè, Abi. Nyan lakèe meu'ah, kadang-kadang nyang pakè luli nyan sôk kolor. Nyan lakèe meu'ah ku. Itanyoe cit hana lagot sagai lé nyoe aneuk-aneuk dayah. Hai mak, teukawen aneuk lagèe kamoe nyoe. Lakèe meu'ah ku, ni kalau moto belum ada gal baik. Cit bahagia dia jeuet keu teungku adék. Ka meukawen ngon teungku na kadeungoe? Ka meukawen ngon ureueng-ureueng na ileumèe na kadeungoe? Bahagia dunia akhirat. Kalaupun kami tak bisa memberikan kau kebahagiaan dunia, kami pulang kami bisa membawa kau ke Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan ngon lôn, awak laén tu. Ikei beurangui peurumoh kèe maté ku. Nyoe mak, neubayang, nyoe meunyoe teungku lagèe nyoe meuseulakoe aneuk nyoe mak, lakèe meu'ah. Nah, hai. Itelepon di panitia, soe telepon lôn, Doni? Soe telepon lôn? Ha? Dedi. Ah, nyang ék Pajero bunoe kan. Assalamualaikum Teungku Junaidi. Teungku Junaidi tanggai 27 na kegiatan malam. Oh, lôn kosong. Oh, gèt, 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 gèt. Kamoe hasil musyawarah di dusun Jim, gampông Teujim. Oh, gampông Jim. Teungku Junaidi nyang jeuet keu pendakwah. Gèt, gèt, gèt. Baroe ka geupeuingat lom geuchat, "Teungku, bèk tuwoe malam singoh beuh di gampông kamoe." Gèt, gèt, gèt. Bunoe beungoh ka chat-chat lom kamoe, "Teungku, eunteuk lôn preh beuh di gampông, eunteuk lôn preh bak simpang ideh." Gèt, gèt, gèt. Nyoe lheueh mugreb, Teungku ka geutelepon lom, "Teungku Junaidi ho ka trok?" "Oh, lôn ka trok Lampu Saka." "Gèt, neujak keunoe u Tijim laju." U Jim beuh. Oh, gèt. Hinan ka geupreh, Teungku. Kheun supir lôn, di ajudan. Jak ukeue ju beuh, kamoe jak dikeue. Ikawai, trok keunoe Teungku, sap, lôn treun moto, tatrok ureueng-ureueng tuha-tuha padum droe. Teungku, lôn kutarék jaroe malèe. Nyoe langsung rumoh Pak Geuchik keudeh, nyan, mulia Teungku, jak ikeue. Awaknyan tuha-tuha nyang likot meunan. Oh, tuha, kadang-kadang tuha na beuet. Cuha ulôn-ulôn. Alah ladôm, ladôm cit gogon ku. Kai likot dum. Trok lôn ka duek nan. Geukheun di Pak Geuchik, teungku bak teungoh. Nyan duek meunoe ku, mata teumanok. Sebab ilôn kupantau ku, nyang teuh jipajoh, nyang teuh jipajoh. Nyoe syarat tinggi nyoe. Ka habéh meunoe di gurèe beuh, meunoe habéh meunoe selesai teungku. Teungku, bismillah. Ka pajoh. Watèe nak teubiet lôn kheun, kamoe hana meujak lé u meulasah, kana ka lheueh seumayang Isya, kamoe duek i luwa bacut. Wah, gak cok tika, tibuk usi. Tika, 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 tika. Tika, tika, tika. Cukup dah duek i luwa. Nyan peumulia ku. Nyawa kah jai na labèe nyam teuk-teuk laju. Kana teungku dikeumulia di gurèe, ureueng meuileumèe. Ka gak cok tika warna mirah lom, kiah na kalon sagai. Ka gak peuduek boh-boh kayèe lom, meunandum boh peuduek nang. Ka gak peuduek teumpat. Ata-ata lôn nyang galak pajoh bunoe, peue boh ubi nyang boh ubi gak peuduek lom. Teungku pajoh, enteuk na teungku-teungku puwoe lom. Ha, enteuk puwoe biôk keu bunda. Ka lheueh wajéb. Kon nyoe kupeuingat sengaja nyoe. Bèk tuwoe enteuk. Peugah-peugah mantong. Memang geuchik sering janji palsu. Ka, kiban geuchik. Wah, mak, duek, duek, pajoh, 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 pajoh. Neukalon mak, trok keunoe hinoe, duek lah sampéng abi, duek sampéng abi. Ai, neukalon mak, soe-soe nyang meurumpok muda teuh kan? Teungku Husni, Teungku Sidik, Teungku Junaidi. Laén na. Lé mak mulia that kamoe sab. Keunoe kaum muda lom. Keunoe lé teupo kaya pot lom. Acara selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh Teungku Junaidi dari Lhoksukon. Ah, ék lah, pura-pura agak jak bacut-cut. Ék keunoe deungon sa, igeusé meja-meja, igeusé kursi-kursi deungon na bèk jok kuduek. Wah, peugah haba 2 jam. Assalamualaikum. Dia ureueng seunang até. Plak, teungoh 12, 2 jam habéh. Ka duek-duek siat. Piôh, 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 piôh. Ka jak jok kupi lom, jok kueh lom. Ka duek-duek. Na trép 5 minèt. Nyoe Pak Geuchik lom lakèe idin, Pak Geuchik ka amplop, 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 amplop. Amplop, amplop. Kadang-kadang sigohlom jok amplop teungku ikheun di aneuk muda, ijak ketua panitia, "Teungku, kamoe aneuk muda lakèe foto siat." Oh, gèt, gèt, gèt. Ada teungku bak teungoh lah. Geuchik tak deuh deh. Ngan duek, telepon. Ah, jak keudeh. Nyoe kamoe lakèe idin lé. Sa, sa, bla, sa. 2 jam takheun keu gob, 5 juta geubayeue. Hana ba, ya keuneuk. Lakèe mah. Nyang pat mulia. Maka dok, apa yang baik mak. Nyan hana nyang jok bangkut, pindah kamoe jok presiden. Parah meunandui rumoh. Ya, ku mita saboh beuna meulintèe. Meunyo lagèe nyoe meulintèe, na hawa nyoe. Keunoe neukalon, na hawa nyoe. Meunyo lagèe nyoe meulintèe, woe pangkai pada lagèe jih. Payeuk, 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 payeuk ngon luwa puntông nan. Tipak mie-mie gob maté nan. Mak ayah sekalian, mak, putra na peugah, ureueng inong bèk jeuet keu ureueng inong nu. Ureueng agam bèk jeuet keu ureueng agam dayuh. Hai, ureueng agam, kalau tema, itanyoe kon sekedar nak mita rezeki. Beukreueh bacut, beukong gaya bacut. Beuhebat, beugaya bacut. Peurumoh hana seumayang, tut. Adek. Ha. 15 thon ka meukhém ngon lôn hana seumayang ka. Ada tanyoe ureueng agam lakèe meu'ah ku. Tanyoe nyang wajéb yue beuet ureueng inong, kon ureueng inong yue beuet tanyoe. Kadang-kadang kata ureueng agam glak di keudeh mak. Di ureueng inong ban, "As-salatu khairum minan naum." Lakèe meu'ah. Di ureueng inong paleng jeuet geujak ka meunoe gak pugong lakèe meu'ah. Abang. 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 Abang muda suboh lah, bang. Geu teuka. Alright. Alright. Mam nyan lagèe nyan ka hana peugah haba lé, lakèe meu'ah. Ureueng inong hana hak neukugat tegur lakoe, sampai gak keu, "Oh, lakoe, lakoe paléh dah sembahyang." Nyan hanjeuet ureueng inong, maka geujak ureueng inong u likot gapèh-pèh beulangong, tum, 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 geu hana jaga paléh nyan. Akhé buet hai geupike geumu su asèe. Ureueng inong cara meucut geu. Jaga ureueng agam, "Dek, kok na asèe, Dek?" "Na bui lam kama, Bang." Nyan cara neupeugah. Oh, ngon su asèe han jaga geucit, neupeumusu su bui. "Ya Allah, Dek, kok na bui, Dek?" "Na ngon lam kama, Bang." Nyan. Tapi meunyoe ureueng agam, hai, meunyoe ureueng agam göt, meunyoe ureueng agam bèrèh. "As-salatu khairum minan naum." Dek, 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 dek. Teuboh lé, teuboh, hei. Teuboh lé. Mai, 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 ayo. Kheun inong. Pura-pura pampa bai go kheun. Lakoe beugöt, teungku, ureueng agam, beupah ureueng agam, muphom agama, neujak beuet. Ilôn na pernah watèe phon-phon meukawen, mak. Ilôn watèe nyan gohlom that teukeunal-teukeunal lagèe nyoe phon-phon meukawen. Lôn kheun bak bunda i rumoh. Bunda, lôn guru, mak, lôn telepon. Bunda, eunteuk maghrib, lheueh maghrib tamèn ulôn sukon beuh. Neu meunyoe lakoe göt, tamèn ulôn sukon beuh. Gèt, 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 gèt. Ijih poh 5 ka mulai manoe, mak. Jak, 7.30, mak. Poh 5 ka mulai manoe, ilôn hana kuduek-duek uroe ku. Kupreh jih lheueh, mak. Abéh lheueh meunan dum, mak, bai teubiet, lôn ka bak honda. Oke, mak. Bai teubiet, mak, nyan èt noe sôk bajèe. Oke, mak, èt noe sôk bajèe. Lôn tanyong, "Oh, ni ya?" "Hana mamèh droeneuh lôn." "Ma lagèe nyan bajèe èt?" "Ma, ma, kiban man." "Jangan toe bajèe. Beututôp punggong." Nyan desya kah? Desya kah, desya lôn? Keunoe kah? Na kabeue kah? Kantô. Nyang kantô bajèe, lôn kujak aju. Nyan ban meunyoe na ileumèe, lakèe mah. Mak, ha? Malam eh, manoe. Abéh manoe, lakèe mah. Boh minyeuk-minyeuk wangi beu. Abéh nyan éh, kiban cara taéh, Teungku? Taeu talakoe. Nyoe lakoe, nyoe tanyoe, éh eu lakoe. Jeuet tapeulikot lakoe, Teungku. Geupeugah di Nabi, Teungku. Ureueng nyang éh peulikot lakoe, lakèe mah. Meunyoe meuninggai ureueng inong nyan, maka meuninggai ureueng inong lam keuadaan hana doa daripada malaikat dan geulaknat di Allah Subhanahu Wa Taala. Kiban cit, taeu lakoe. Lakèe mah. Ka, takheun teuk. Astaghfirullahalazim. Lakèe amphon lé bak Allah. Nyang keudua, mak, tapeukhatam Al-Quran sigoe watèe taneuk éh. Kiban cara tapeukhatam Quran, Teungku? Geupeugah di Nabi bak Fatimah, "Hai Fatimah, khatamkan Al-Quran sebelum engkau tidur." Bagaimana caranya? Neukheun, "Qul huwallahu ahad," lhèe goe trok saban lagèe ka lheueh tapeukhatam Al-Quran. Kemudian, geuyue kirém saleuem keu Nabi Muhammad lewat ucapan, "Allahumma sholli ala Muhammad." Abéh nyan, Teungku, baru takheun. Maté tanyoe, bak ujong kata-kata tanyoe, kalimah la ilaha illallah. Nyoe kayém lôn peugah, lôn ulang sigoe teuk, mak. Pak Geuchik, lakèe mah, di gampông tanyoe na ureueng peugah-peugah pesta. Na musik. Sujud, sujud. Nyoe lakèe meu'ah nyoe. Kadang-kadang tanyoe hana cocok, tapi peunikah aneuk, mak, lakèe meu'ah. Musik ubé-bé raya, hana tapeudeb seulaweuet. Hai, abang, peugah peuraturan gampông, ho ketua pemuda. Di gampông nyoe bèk lé na su musik. Di gampông nyoe bèk na su lagu-lagu lé. Bèk na musik-musik nyang kemudian meurusak até-até tanyoe. Bahkan, meunyoe gampông udeb ngon seulaweuet, insya Allah gampông akan aman. Peugah peuraturan bacut. Peraturan dusun Jim. Bèk peugah gampông tu. Peraturan dusun Jim. Yang pertama, kalau ada orang pesta, tidak boleh menghidupkan lagu-lagu. Kadang-kadang malèe tu, mak. Ya, ha? Tapeunikah aneuk. Aneuk tapeunikah, tameulakèe beuna doa, tameulakèe doa bak Allah. Ha, ni kalau kadang-kadang 3 minggu teuk sigohlom tapeunikah aneuk, tajak bak teungku imum. "Assalamualaikum, Abi." Atau tajak bak Abi. "Abi, wan. Kamoe Abi uroe minggu keue nak peunikah sinyak agam ngon sinyak dara." "Oh, meunan." "Nyoe, kiban teuma?" "Abi, eunteuk keu beureukat Abi, uroe minggu beungoh Abi jak poh 8 untuk buka khanduri Abi Samadiyah beu. Eunteuk meudoa keu awak nyoe beujeuet keu keuluwarga nyang sakinah mawaddah warahmah." Di Abi geujak aju, mak. Geuba tuha peuet, tuha lapan, geuba geuchik, geuba sekretaris, sak ketua pemuda, duek lah lapan droe ureueng, mak. Lakèe mah. Geutanyong di Abi, "Soe nan linto?" "Junaidi." "Soe nan dara?" "Junaida." Oh, gèt, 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 tameudoa beu. Di Abi buka hidang. Astaghfirullahalazim min kulli dzambin azim. Abi baca seulaweuet nunggu, la ilaha illallah. Abéh baca meunandum nunggu, geumeudoa beu di Abi, geubeureukat acara nyan. Allahumma alif baina Junaidi wa Junaida kama alafta baina Adam wa Hawa, wa alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Julaikha. Abéh meudoa nunggu, Al-Fatihah. Kheun lom beu, Allahumma anzilir rahmata wa ni'mata wal barakata wa syufata wal hidayata khususan ila ahli hadzal bait. Al-Fatihah. Ka abéh meudoa nunggu. Ha? Abéh pajoh makanan, Abi, imum syik, teungku imum, imum dusun, geujak balek, geujak woe, geukheun bak po rumoh, lakèe meu'ah beuh, kamoe balek dan teupeu 10 kamoe balek lom, gèt, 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 gèt. Abang musik idéh geuduek, lakèe meu'ah abang son. Abang son idéh geuduek, Geukheun di po rumoh bak Abang Son, watèe ka jiôh Teungku Imum. "Bang! Bang Son! Usek, usek!" Bunoe watèe meudoa, malaikat ka ramé-ramé trok keunan, Teungku, malaikat rahmat trok keunan. Watèe geupeudeh musik di Abang Son, nyan di malaikat geukheun mak ngon, "Oh, oh, oh. Nyoe hana beutôi lé nyoe. Nyoe pane na ka gadôh rahmat-rahmat nyoe. Hana beutôi lé. Nyoe hana tadeungoe sagai deungon musik-musik lagèe nyoe." Nyan, mak, di awak musik pi peudeh, bah hana geupeudeh musik, lakèe meu'ah, beungèh ureueng son. Oh, beungèh ureueng po rumoh. Di gobnyan pi poh 11 ka geuseutèl lagu laén. Jauh di lubuk hatiku masih terukir namamu, jauh di dasar jiwaku engkau masih kekasihku. Lakèe meu'ah, teungoh 12 lagu laén lom. Kau adalah cintaku, kau adalah sayangku, kau adalah rinduku. Poh 12 lagu laén. Tiara menggamit kenangan zaman persekolahan. Lakèe meu'ah, MC nyoe dah. Oh, binoe peulamin. Jameun hana makén-makén peulamin-peulamin luwa. Lakèe meu'ah, uroe nyoe makén peulamin luwa makén ngeri-ngeri, mak. Dara barô ubé raya, ubé binoe dara barô, mak. Linto ka pijuet ka didong, ka lagèe jeurangkong idong, mak. Ikheun di ureueng jak, "Koh apa lé linto barô?" Nyan nyata tipak lawan tu linto barô nyan. Dara barô ya, masya Allah. Geutar raya, lé nai pajoh gajah Thailand ka dara barô, ya. Macam ikheun di gob, mak. Lebai. Jameun watèe lôn kawén dalam rumoh, linto barô, pada pui, meutoh kalon tan. Jinoe di dara barô ka duek, hinoe mak, hinoe ayah, di mak pi tolek ka meunoe. Kaya teuka mak, geupakèk-pakèk MC lom jinoe. Hari ini perkawinan antara Junaidi dengan Junaida. Semoga kita doakan keluarga ini menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya gede. Mandum buka tapudek, tapudek seulaweuet-seulaweuet. Hai bang, minta seulaweuet-seulaweuet, pudek seulaweuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nyoe ci neubayang, hinoe imum duek, hinoe geusyik duek, hinoe tuha peuet duek, hinoe son. Di su son. Imum meunoe-meunoe. Ah, keubu geusyik-geusyik ulèe-ulèe mangguk-mangguk. Mantuk ulèe imum ulèe geusyik. Oke, mau. Ma meunyoe tapeudeh, man teungku hana lagu-lagu laén, seulaweuet sabe-sabe, bosan lah ureueng, peudeh lagu-lagu laén. Baik di protokol, linto baru memasuki rumah dara baru dan 20 orang tamu masuk besan ke dalam ruangan. Peudeh lagu. Bila Izrail datang memanggil. Linto-linto lé nyoe, tang na baju mak malaikat sakratul maut. Linto, pu linto, peugah acara ubé-ubé raya. Di dara barô pi mas kawén ubé-ubé raya. Lakèe meu'ah, peuet hanjeuet ka peubeuet aneuk miet. Tok, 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 tok. Bèk ilèe linto barô, bukon hanjeuet ibeuet. Pup koma itu. Hai, nyoe lakèe meu'ah. Nyoe nanti bak video call maté kèe tu. Malèe that pemimpin-pemimpin hanjeuet ibeuet. Ah, linto, ka beuet ka nak keunoe. Malèe gurèe ka peubeuet peurumoh tu. Makanya kayak apa, ka beuet, kajak keunoe bak gurèe, kayak apa. Kayak tak tok, tak tok, tak tok. Peugah lom, ilôn keuneuk peugah syariat Islam. Peue tapeugah syariat Islam, ka beuet hanjeuet tu. Nyoe, mak. Mak, ka. Ya, hai. Teukalon mak linto barô. Meunyoe linto jameun meunikah BO sagai lakèe meu'ah. Meunikah BO sagai, mak. Tapi jeuet geudoe imum lagèe nyoe linto, mak. Dikheun bèe peurumoh. Abang. Abang jadi imam lah sekali. Ka teudong abang. Nyang lhèe-lhèe mayam. Nyang pesta lam rumoh, mak. Nyang hana-hana catering. Nyang hana-hana musik. Ikot lom. Allahu Akbar. Lé, mak. Meuhana le tak teupeu abéh, péng hana le ubé. Peurumoh likot Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Abéh seumayang, mak. Geubaca doa di linto nyang bunoe, mak. Ya Allah, neubi keuluwarga kamoe, ya Allah. Keuluwarga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Mangat tadeungoe keudeh. Nyoe tameukawen ubé-ubé raya, mak. Linto meukawen ubé-ubé raya. Watèe ya linto ngon moto Alphard. 16 boh moto meuriti. Seumayang hantom trok bak meulasah keunoe. Pukul linto mudah-mudahan lagèe nyan. Meulasah hantom trok linto. Bak mulod dipeugah di aneuk muda hana jak. Beutôi, han geuteubiet-teubiet lé peurumoh. Kacok peurumoh-peurumoh, keusipak lalu. Hanjeuet nyoe, hanjeuet jih. Dong imum hanjeuet. Linto mak, yue peukawen ubé-bé raya, ba keunoe ubé-bé raya. Luét keunong sabe-sabe linto mak lakée mah. Watée ta-eu bulée nyoe tuo gincu lagée leumbeng gincu mak. Bang hantoi meulasa. Lakée meu'ah mak, meunyoe linto jameun. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lahé aneuk miet, geujok bu ayah. Abang, abang azan lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang hana-hana peugah pesta. Nyang ubé-bé raya pesta. Bang, azan lah. Oke? Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Geuyue bang itakbi mak. Mam nyan lagée nyan keuadaan. Maka mak lôn peugah bak droen mak, seulaweuet bék tuwoe tabaca. Meunyoe jeuet, gampông nyoe beujiôh daripada musik, beutoe ngon seulaweuet. Ah, Teungku Imum, na teuingat ni jameun Teungku Imum? Gampông-gampông abéh geubang, bileue, lheueh geubang bileue. Bileue teutap watée bang nyan sampai tameh geudong. Abéh geubang la ilaha illallah. Geukalon likot meusidroe ata ureuëng geusyik hana geujak. Ketua peuet jantong deuh. Ketua pemuda maté mah dong trok. Nyan lakée mah. Sira geupreh-preh ureuëng, ureuëng jameun. Na teuingat mak, teumeuseulaweuet. Shalli wa sallim ya Rabbi, ya Rabbi, ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ya, kalau nuyup na ureuëng tueng seumayang, mak. Bang Leman sidroe teuka. Bang Leman Capi nyan. Umar, Utsman, Ali, Allah, Abu Bakar, sahabat Nabi, Tuan Fatimah binti Rasuli, Nabi Muhammad, janjongan kami. Ah, trok Bang Him. Kan geuéh aju nunggu lakée mah, geupeugah bang malée-malée nan. Ai beuke meugeukheun deuh. Ya Maulana, ya Habibi, Allah, preh kamoe bak ulée titi meunyoe hana preh. Keu Nabi ka beungéh. Geuancam nabi-nabi, meunyoe hana preh. Meunyoe geutrön Nabi geutanyoe, meunyoe aku preh pakon? Nyang payah taplueng saboh-saboh. Nyang payah tapudeb lom. Baik lé, Teungku Geuchik na jamaah inoe. Mugreb udeb. Suboh, masya Allah. Kadang-kadang suboh saya Teungku Imum ya abang. Teungku Imum ka tuha. Diuji prét-prét. Allahu Akbar, Allah. Makin geubang Teungku Imum, makin ureuëng gampông. Makin trek ija leumbot. Di Teungku Imum habéh geubang kalon Teungku Imum agak ya bacut Teungku. Geukalon likot na ureuëng trok buah na, igoe nyan meudat-dat até geuh. Nyoe suseng. Kalon nyan WC. Kalon WC lé. Geumeuseulaweuet-seulaweuet Teungku nak gadôh ya geuh. Karab poh 6 kureueng 15 hana ureuëng trok. Geukamat ju keudroe, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, qad qamatis shalah, qad qamatis, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Ai geupike Teungku lé kamat geudang keudroe geuimeum, kalon lé likot hana ureuëng. Uji itu raya ju deung. Igoe nyameng geu lé. Tu gorden. Teulah kujak beuh nyoe. Lé geujak lé teulah. Hana jamaah, ku lakée mah. Bang geudong geuimeum, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Hana geuteupeue-teupeue trok balée man capi nyang, i balée man watée trok bacut-bacut. Gobnyan geunak trok geuceuklak-ceuklak bék geuteupeue Teungku Imum. Bék meuganggu Teungku Imum. Pak likot Teungku Imum geudong. Teungku Imum teungoh kheun Fatihah teungoh meudadah até. Na hantu nyoe, na hantu nyoe. Bah geukheun waladdallin. Balée man na geujak beuet-beuet Teungku. Plak geupéh bak bahu Teungku Imum. Plak geupéh Teungku Imum. Teungoh teukeujot Teungku, ka pap ma keuh. Geupike hantu. Nyan meunyoe lagée nyan payah tom lah. Sah payah tom laju. Nyan lakée mah. Nyan mah, hai. Hai mah, sumber bahagia empat nyan lakée mah. Nyoe tapi makmum mantong. Insya Allah. Hai, malam-malam Jumat baca selawat Nabi Muhammad. insya Allah bahagia. Pakon uroe nyoe udép nyoe hana beureukat? Tahu, ayo dah baca. Hana bahagia udép nyoe. Keu nyang jak u blang hana jihasé lam blang, nyang jak u glé hana hasé lam glé, nyang meukat apah-apah nyoe. Ekonomi teurjepit pakon hana taseurahkan bak Allah. Coba deungoe, mak, geupeugah nyoe lôn peugah biôk keulebihan seulaweuet. Dek, 15 minit teuk bagi hadiah, duek gét. Hai, 15 minit teuk. Ilôn 2 jeuem peugah haba ka cit. Ka tewa saboh. Aku nang bom Israel. Itimé deungoe dikeue son. Nyoe le that masalah abang nyang utang di gadah nyoe. Nyoe peurumoh lhèe boh rumoh nyoe. Hana pike sagai nyoe. Hai pike nyoe. Hanco lé. Hai meunyoe tanyoe peurumoh lhèe boh teumpat deungoe deungoe. Lakèe mah. Tapi lakèe mah, mak. Hai ureueng agam, ureueng agam. Nyoe ka lôn peugah peurinong, lôn peugah. Ureueng agam sayang peurinong. Deungoe. Hai abang, ayah, sayang peurinong. Lalu iban. Sayang beutôi. Ureueng agam, cara buah napéng. Nyan kemah, ilôn teungku simalam pri, meuseu na, nyoe lakèe pri, meuseu na, nyoe lakèe mah. Tanggai 31 nyoe na ureueng peubateue, pakon. Kalau mulod di gampông, kawé mulod di dayah. Geutelepon. Ku Junaidi, tanggai 31 kamoe hana jadi dakwah. Wah, beuh bateue pakon peugah. Nyoe karena meunoe, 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 meunoe gampông teungku lam peugah. Pakon seunang that teungku, kuteumé peumaén peurumoh ku. Lakèe mah, kalau peugah bak bunda, bunda, tanggai 21 kita jalan-jalan. Oh, ma mita bau rina. Teungku lôn hana moto, ngon Honda ku jak ba yum, helm pakai bèk mangen. Bèk enteuk meunoe trok Banda Aceh tawoe lom trok keunoe. Taba lah ngon Honda pakai helm-helm. Nyang meu'en ku ngon ureueng inong. Nyang meu'en. Teungku hana péng. Mak, dum teumpat-teumpat pajoh bakso. Keunan jak jam dah pajoh-pajoh bakso. Neng keu lom dek, bèk le that bakso, beu le kuah. Nak murah bacut. Beulaku nyan. Lakèe mah. Hai ayah, tempat yang paling bahagia dia ngon ureueng inong ayah lakèe mah. Nyang hana paih ngon ureueng inong, teungku hana paih. Tajaga ureueng inong. Gadoh beungèh-beungèh ngon peurumoh, gadoh beungèh-beungèh. Akhé jak sigoe bèk na ureueng inong di rumoh. Piké nyoe, hai piké ayah lakèe mah. Batak droeneuh. Na nyang kheun ragam lam ilong dek kan ada hana kah, kupiké. Tapiké lhèe malam. Nyan ka migrain. Nyan teungku, maka ilong nyang paleng hana galak teungku, ureueng agam, nyan lakèe mah, nyan hana jak beuet, hana jak beuet. Keu peurumoh kheun bui. Ci neubayang, teungoh. Wah, apa deh? Di ureueng inong lateh. Geu. Untông hana geupeuteubiet su. Untông bu. Hai tiban lakoe limong boh aneuk bak lôn bui. Berarti meunyoe diam. Bèk neueu ateueh bui agam nyan. Neuie mantong. Nyang meunyoe kheun keudroe neubui. Kemah. Mana telepon tu? Tahu até ku. Di mama ni kau jangan kebelayang lah ke bui. Maklum na peugah, nak kau peugah. Bereh bui ron. Bui, diam. Di uroe singoh, ka hana pat cok bajèe, hana meugeusok bajèe. Dek, kalau geusok bajèe lôn, neujaweueb. Memang bui jeuet meuseuk. Neujaweueb beu. Dua uroe, lakèe mah. Ka deuk. Hana tagumbu, hana tagumbu. Lhèe uroe batas. Dek, na ka tagumbu. Memang bui jeuet magun. Malam keu lhèe, neupeulikot bui nyan. Bèk neueu. Bui hanjeuet beupaleng. Ulèe kalau watèe putôh urat mata ai. Wéh, meunoe. Nyan ka sakét ulèe. Dek. Dek, iem. Dek, iem. Dek. Baru lhèe goe geuhôi. Kura. Na peureulèe ngon bui. Nyan neukheun sigoe. Nyo. Adum na ureueng agam keucoplosan. Hai, ureueng agam ego nyoe ureueng agam. Mau ureueng inong beugah akai, mudah rezeki. Ilôn jameun, Lôn batasi péng kuri nyoe. Ayah, minta duit lah, 40 ribèe. Ayah, minta duit 40 ribèe. Tapi jinoe hana lé, mak. Watèe kubata-batasi péng kuri nyoe, lakèe meu'ah. Geusyik watèe geujok amplop, 500, 700. Jinoe, dek ambil. Terserah. Cok, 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 cok. Singoh sidroe jak bak dakwah, mak. 5 juta, 6 juta, 7 juta. Pakon, mudah rezeki ureueng inong. Geusyik kaya. Alah, muak pak mi 7 juta, apa dan cok péng. Tak kering dia ureueng. Mak, ayah nyang peumulia di Allah. Ka, mak, aci neukalon beuh keulebihan seulaweuet. Cukup le. Ilôn jameun teuingat saboh ceurita ureueng teungku watèe jameun konflik. Jameun konflik teungku awak Jawa ipoh, aléh soe poh, aléh teuntra, aléh awak GAM, hana teungku. Awak Jawa asai ka itreun dari transmigrasi dan ipoh tu pampung-pampung. Itu kunyang geuceurita bak lôn. Ilôn nak kuai dakwah keunan. Limong geudong, itampa saboh-saboh tu. Pum, itampa saboh-saboh. Ada, ya pakai bajèe loreng. Hana turi bak bajèe loreng. Nyan teuntra peugah hana teupeu jameun. Na bajèe loreng. Pum, itampa. Bapak keupeuet nyoe teungku, até ni tampa, tapi sabé lolos. Langsung bapak keulimong. Kurdum, bapak keulimong. Bapak keupeuet seulamat. Ikeu bapak keulimong latèe, seulamat jih kok. Itampa lom inoe teungku, gerudum, gerudum, nyang keulhèe, gerudum, nyang keupeuet loloh lom teungku, gerudum, nyang keulimong teungku. Nyang keupeuet santai mantong teungku. Abéh iwèh teuntra teungku. Awak tampa keu teuntra keu yoh keuchik nyoe. Ya, abéh iwoe awak tampa teungku. Itanyong deungon, "Kowe nopo ojo keutampar?" Awak Jawa, "Nopo ojo keutampar kowe?" "Aku selawati Nabi. Aku berselawat sama Nabi." Rupa jih nyan teungku cintèh teungku. Tameuseulaweuet keu Nabi teungku, sampai ineuk tampa igoe hana jadeh meutampa. Singoh hana patéh teungku, watèe ineuk droe polisi, nyoe kan teungoh musim-musim razia teungku. Aci neutéh sigoe. Pam hana helm. Lakèe meu'ah, hana helm, hana sapu, sim tan, meuhonda tan. Jak aju. Nyan hai drop teungku. Neumeuseulaweuet teungku. Pakon hana honda, ban ineuk drop. Kan lagèe nyan, that bangai kan. Neungi keunoe lé. Nyoe mak neuék honda, hana helm, hana sim teungku. Nyan, ieu polisi. Ineukheun tiga. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Prit! Pakai droe teungku, hana ikhlas neumeuseulaweuet. Ci beuikhlas meuseulaweuet. Lakèe meu'ah. Meunyoe meuikhlas meuseulaweuet teungku, hai droe. Hai mak, ilôn cukup le mak. Ilôn jauh kalau droeneuh meunyoe hawa meuseulaweuet. Lakèe meu'ah. Tamong bak rumoh ureueng kaya, lagèe bak rumoh geuchik tamong nyoe. Meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Allah, beu kupeugöt rumoh lagèe bak geuchik peugöt. Kuri nanggob tari bacut, meuseulaweuet. Kan beu kucok peurumoh gob, beu peurumoh lôn beutari lagèe peurumoh gob. Nyan peureulèe peugah, hai kah ho. Tahanco pikiran aneuk muda nyan, nyan rugoe pakai bajèe putéh, bajèe mantong putéh, até kuto ka. Hai nyan teungku, neukalon moto gob nyang göt-göt teungku, neumeuseulaweuet. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Hana patéh ayah, singoh nak mita rezeki. Aci awali hidup dengan selawat. Watèe tuwoe, keu mita rezeki. Nak tamong rumoh, baca selawat sigoe teuk. Insya Allah geubri geupeumudah rezeki di Allah Subhanahu wa Taala. Pakon? Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Watèe tabaca selawat, maka nyoe lakèe meu'ah ateueh mak. Nyoe lakèe meu'ah, ayah, panitia meunyoe na ie, ie bagi keu mak. Meunyoe na ie aqua, ateueh jak bagi keu ureueng inong. Nyang ka mat-mat ie nyan bèk neupeuhabéh lé. Nyang ka habéh, ulèe bak sot. Mak, di ateueh ci tes coba, neukalon keunoe. Nyoe kon nyang meukat ubat, mak, neungieng keunoe. Ateueh, mak, lôn baca doa ateueh. Teungoh 12 paih tabaca doa, neungieng keunoe. Alheueh nyan, mak, tameuseulaweuet sama-sama. Bacaan seulaweuet tanyoe nyan, tacok tapruh lam ie, mak. Taniet, "Ya Allah, peurumoh lôn teungoh sakét di rumoh, beupuléh peurumoh lôn ngon ie seulaweuet nyoe, ya Allah." Insya Allah puléh, mak. "Ya Allah, ayah lôn, ya Allah, teungoh sakét, brat that ka sakét ayah. Ya Allah, beureukat ie seulaweuet nyoe beupuléh ayah lôn." Atau meunoe, "Ya Allah, aneuk lôn, ya Allah, beuet han item jak lé, ya Allah." Uroe nyoe kuak jok ateueh ya Allah. Awai ya wong kuak jok ya Allah. Hai iduek sagai bak dayah ya Allah. Neucok ie nyan. Lakèe meu'ah. Pakon mak? Ulôn pernah lôn cuba-cuba. Mita ie. Panitia, cok aqua lom, bèk keuneuk that. Bagi keunoe. Habéh ie. Beurayot. Watèe tapeurintah talambat-lambat. Mak, lakèe meu'ah. Sabab pakon lôn peugah meunan, mak? Mak, ie seulaweuet, ie nyang tabacakan asma Allah, ie nyang tabacakan nama Nabi Muhammad, insya Allah ie nyan jeuet keu rahmat. Nyang keuh geupeugah lam Al-Quran, mak, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa'u wa rahmah lil mu'minin." Dan Kami turunkan Al-Quran, yang pertama menjadi obat, yang kedua menjadi rahmat. seulaweuet na lam Al-Quran, maka seulaweuet bagian daripada bacaan Al-Quran dan juga bagian daripada obat, bagian daripada rahmah. Lôn tuan Pak Geuchik, lak dakwah di Krueng Mané jameun tiga, lôn woe rumoh. Assalamualaikum, poh 3 trok rumoh, mata ngon Honda jak mak. Assalamualaikum, ibuka pintu, bukon di peurumoh lôn. Ayah, si nyak sakét, watée nyan si nyak lôn barô saboh. Ayah, si nyak sakét, ayah. Dan nyang peue sakét? Han, ka bunoe seupôt demam. Han, hana ka WA lôn geuh? Hana ka telepon lôn geuh? Hana, han kujeuet telepon, teungku ayah teuganggu ayah han teuk. Iban ayah nyoe, hana peue. Cok ié saboh glah. Mak, ijok ié saboh glah, si nyak teungoh sakét. Lôn kheun sagai mak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, hai geutrok, lôn pruh lam ié mak. Lôn peujieb keu si nyak, nyang bi yakin, nyang jieb yakin. Puléh, nyang peupuléh kon ié. Hai mak, ayah, abang, nyang peupuléh kon ubat, nyang peupuléh kon ié, nyang peupuléh kon ureueng kayèe, nyang peupuléh Allah. Akan ada lôn Allah Subhanahu Wa Taala. Maka insya Allah akan pulih di Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan kalon tu kelebihan daripada baca seulaweuet. Teungku, lakoe lôn kreueh that até, Teungku. Maté tan lé, Teungku. Kiban kubaca seulaweuet, Teungku? Bèk. Nyan bèk nuga neubi mak. Neuba kayèe geurudum neupeuduek tiga. Nyan hai lawan lé ngon seulaweuet nyang beudua-dua akai that nyan. Mak, eunteuk tatéh baca. Neu, bagaimana Allah berikan kelebihan seulaweuet. Maka meunyoe na ureueng peugah, hanjeuet peugah mulod. Pak Geuchik, di gampông nyoe na nyang hanjeuet peugah-peugah mulod? Nyoe na nyang peugah, jak keunoe, jak bak Walid, ha. Walid, selesaikan. Hai mak, soe peugah hanjeuet peugah mulod, aci neukalon. Wak mulod tameukhanduri, na salah tameukhanduri? Na salah tabi makanan keupada ureueng deuk? Na masalah tabi makanan keu aneuk yatim? Bak mulod tasantuni aneuk yatim, na salah tasantuni aneuk yatim? Bak mulod tameuseulaweuet, na salah tameuseulaweuet? Bak mulod tapajoh bu ramé-ramé, na salah pajoh bu ramé-ramé? Bak mulod tapeugah dakwah, tapeuingat teuntang agama, na salah? Hok peugah bak mulod. Peugah dah. Dua aneuk ureueng. Walid, hadapi. Ka itanyoe meunoe mak, kriet bèk tingkat bak ayat nyan lah, kriet ka hanjeuet peugah mulod, peugah mulod menghabiskan duit. Nyang gawat teungku, mulod hanjeuet peugah, ulang tahun aneuk sithon dua goe peugah. MA. Mak, idaneuh neupatéh lôn mak, asai mulod neuniet laju. Nyan iték ubit-ubit, ya Allah, thon ukeue iték nyan kusie keu mulod. Ya Allah, manok nyan teuk thon ukeue kusie keu mulod. Ya Allah, lakoe nyan kusie keu mulod singoh, ya Allah. Neuniet laju mak, insya Allah iték geutamah di Allah, manok geutamah di Allah, lakoe-lakoe geutamah di Allah. Pakon? Karena tameukhanduri keu mulod Nabi Muhammad. Na ureueng tanyong bak lôn, "Beu teuk, Teungku Junaidi, man Nabi na geupeugah mulod, na pernah geupeugah mulod?" Lakèe meu'ah, Nabi kon sithon sigoe geupeugah mulod, tiep uroe Senin geupeugah mulod Nabi. Beutôi, Walid? Nabi tiep uroe Senin geupeugah mulod. Kiban cara geupeugah mulod Nabi? Nabi tiep uroe Senin geupuasa. Geutanyong di sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa engkau berpuasa di hari Senin?" Maka geujaweueb di Nabi, "Aku dilahirkan pada hari Senin, maka pada hari Senin aku memuliakan hari kelahiranku." Ternyata Nabi Muhammad geupeumulia uroe kelahiran Nabi dengan geupeugét geupuasa bak uroe Senin. Tapi anda, uroe nyoe ka meugantoe bacut cara peugah mulod. Aneuk muda, ka peugah bak jamé-jamé, ka peugah bak undangan-undangan. Nyoe jak bak mulod pakaian sopan. Nyoe na nyang jak nyang pajoh bu mulod ngon bajèe kawô. Tengkorak inoe. Gamba tengkorak, ilikot meutuléh, "Fuck you." Jak bak mulod, sôk bajèe etno. Etno sôk bajèe. Watèe ini cok boh iték, deuh. Lu kolor. Malèe di keudeh. Di ôk awak jak bak mulod meukopiah dan. Paléng kureueng tajak bak mulod, gunalah kopiah-kopiah biru. Masa tanyoe ureueng Islam kopiah dan. Nyoe jak bak mulod di ôk rhot keunoe. Teungoh neucok boh iték. Malèe teuh hana adab. Itanyoe meunoe kan geupeugah lam kawaid teungku, "Likulli maqalin maqamun, wa likulli maqamin maqalun." Letakkan sesuatu pada tempatnya. Hai, abang, aduen, jak bak dakwah. Lagèe nyoe lah jak bak dakwah. Lagèe nyoe jak bak dakwah. Lagèe nyoe jak bak dakwah. Eh, ni kalau gede. Pokok piah dan jak bak dakwah dong. Hai, nyoe hana pakat meunoe, pakat peurumoh na kama. Eh, nyoe, hai. Ka, alhamdulillah. Mak, tameudoa mantong. Mak, lôn kuteupeu droeneuh hék. Nyang dari bunoe beungoh, dari beuklam ka neupeubuet, geuteurimong singoh di Nabi. Amin. Tameudoa beureukat malam-malam nyoe, mak, singoh beutamong syeuruga gara-gara tajak bak malam nyoe. Amin. Teungku, ék tamong syeuruga tajak malam nyoe? Tamong, mak. Ban geuhôi Walid, Walid, meunyoe geuhôi droeneuh, neuhôi lôn lé beuh. Nyang tahôi ureuëng nyoe ramé-ramé. Meunyoe geuhôi lôn, kuhôi Walid. Meunyoe geuhôi Abi, kuhôi Walid. Tiba-tiba lôn geuhôi. Mungken lôn hana geuhôi mak, tiba lam kuat dakwah. Tapi droe pih hana yakin ku. Pakon hana yakin ku, amplop geubi tiep malam. Maka Pak Geuchik, ilôn Pak Geuchik hana kuharap amplop. Tapi neujok. Bék watée hana taharap, hana geujok. Nyan paléh geuchik nyan. Watée hana taharap geujok. Bang Doni, Doni ho? Sok? Dedi. Dedi. Tanyoe dua teuh, na pernah-pernah tapeugét masalah watée undang-undangan masalah amplop? Na pernah peugah-peugah? Na pernah peugah-peugah padum dan neujok? Na pernah peugah-peugah? Hana. Lôn hana meuharap amplop lakée mah. Lôn kujak meuharapkan ridha Allah. Meunyoe geujok, kucok. Hai, wajar manusia biasa nyoe. Meunyoe geujok, kucok. Meunyoe hana geujok, kupreh. Ha, oke, sikit deh. Ha, ni kalian. Mak ayah sekalian yang peumulia di Allah. Hai, mak. Meunyoe lôn tamong syeuruga, insya-Allah kuhôi droeneuh. Amin. Meunyoe tamong droeneuh, hai lôn. Peugah, hai lôn. Bang geuhôi lôn meucontoh, wéh uteung. Teungku Junaidi. Ah, lôn geuhôi. Ilôn mak bang geuhôi lôn kupeugah, "Ya Allah, meunyoe neupeutamong lôn lam syeuruga, ya Allah, neupeutamong mak ngon ayah lôn, ya Allah. Neupeutamong mak tuan lôn, ayah tuan lôn, neupeutamong peurumoh lôn, aneuk-aneuk lôn, abang, abang-abang, akak-akak lôn, ya Allah. Ya Allah, keluarga-keluarga lôn neupeutamong lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeutamong ureuëng-ureuëng nyang pernah deungoe dakwah lôn, ya Allah, teumasok ureuëng dusun Jim, ya Allah." Geuhôi di Allah, ureuëng dusun Jim tamong lam syeuruga kareuna geulakée lé Teungku Junaidi. Geuchik tanggong jaweueb lah. Oh, nyoe. Bara, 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 bara. Oi, dusun Jim, nyoe. Aneuk muda, bara nyoe. Bak tinggai, bak tinggai, bak tinggai. Wah, mi. Nyan ban tanggong jaweueb geuchik, geuchik likot geujak mau. Habéh tamong meunandong ureuëng gampông dusun Jim nyang jak-jak bak dakwah ku, geuchik likot geujak. Bang geujak geuchik likot, geustop lé malaikat, stop. Ka paléh ka keunong stop kée ko. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ilôn ketua panitia, ya Allah, pajoh khanduri bak rumoh lôn." Nyan ka beureh, enteuk tamong syeuruga. Tapi nyoe peuteupat masalah péng gampông lé. Nyang keuh inan ka syok. Alhamdulillah. Aneuk nyang sôk jilbab pink nyan. Keunoe, ya, ya, ya. Nyoe lakée meu'ah, bang. Lôn hana treb-treb peugah haba, bang. Lôn paih deungon 12 droe, deungon 10 droe deungon 12. Nyoe treb-treb ureuëng nyoe meugeuteupeue droe keutan. Hék dah peugah haba, hék dah peugah haba. Teungoh geutanyoe, pura peugah deungon nyang beuklam, dah teupeue tan. Peugah. Nyang sôk bajée itam, Ron. Ron. Ha. Nyang sôk bajée baték nyan? Awak deh. Pane mungken dayuk, keunoe ureuëng dayuk lé. Keunoe, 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 keunoe. Hai, keunoe ya. Aneuk muda, aneuk muda. Malam nyoe saboh lôn peuingat mantong. Nyang ka lôn peubuet dari beuklam. Na ingat neuh? Bidoh bulée. Hai neuk, na ingat? Bék na rasa ria, hana ipujoe, hana peue, singoh na ureuëng kheun-kheun bak keudè, alah, meutateuoh, ta aneuk muda peugah mulod kali nyoe, panitia kali nyoe hana jeulaih sagai, nyan teungku nyang undang, khanduri hana meupat. Bah, beuikot, nyang penting nyan pasti na awak kheun. Watée masa Nabi na Abu Lahab, macam na. Na awak kheun, hana meutateuoh, nyan cit na ureuëng kheun. Sonan. Aflail. Pura ka peugah? Sonan kah? Muhammad Aflail. Afrail. Aflahil. Aflahil. Oh, Aflahil, Aflah, Falah. Kebahagiaan. Masya Allah. Yang paling banyak dipuji dan yang paling bahagia. Sonan. Zilfa. Hah? Zilfa. Zilfa.